sem svipar til Breiðholtsins ef ekki bara algjörlega identical. Og þeir segja, já, það svona, það ekki 10 ár þangað til að vesti skíturinn þar verður eins og vesti skíturinn hér. Og þú veist, í Svíþjóð þetta bara þannig að það bara gun violence á hverjum degi og einhver drepin í hverju einstu viku. Af því að þeir sem berjast mest fyrir því að það að vera einhver svona jafnlauna vottorð og eitthvað svona, þetta er alltaf fólkið sem hefur minnsta trú á þeim sem eru að vinna fyrir. Punktur! En þú fekkst ekkert svakanar meðbyr? Nei, og það var bara vegna sem ég komst að annari hurð. Og það er, hérna, fucking foreldrar þessa lands. Veist, ég ætla að tala í þessu mikið kallremba. Ég ekki fucking kallremba. Ég ætla að bara að kjósa kvennalistan. Mér varst spong í kvennalistan. Garðabærin vill ekki vita af Breiðholtinu. Garðabærin er ógeðslega ánægð með það og maður sér þetta bara eins og inn í íþróttafélagi eins og stjörnun og svona sko. Þetta er svo einfalt maður, þetta er bara erfitt. Við þurfum að tala þetta, þetta er erfitt, hvað er erfitt? Það er að vera ekki vinsæll. Góðan daginn og velkomin í hlaðvarpið Ein pæling heiti Þórarinn Hjartarson og ef þú ert að hlusta á þetta á YouTube þá ættum við endilega væntum að þú myndir gera subscribe á rásina en ef að þú vilt styrkja þetta framtak þá er það hægt að gera það á partus.is/einpæling. Þessi þáttur verður í opinni dagskrá eins og hérna flestir þættir sem ég gerir er varðar æskulíð svo svona lýðheilsumál. Nú komin til mín, hann Brynjar Karl, heimspekingur, þjálfari, spekingur á fleiri levelum heldur en bara í heiminum, þú ert andlegu hliðinni líka. Hvernig myndir lýsa sjálfur þér? Þú bara sleppa því. Myndir sleppa því? Já, bara leifa þér að gera það. Já, eins og ég var að gera. Hérna, hvað er sterkur einstaklingur? Það er einhver sem er svarhæfur. Gagvart? Bara hverju sem er. Hún bara hefur val. Hann átti sig á því að hérna skiptir einhver máli hversu slæmt hann hefur það. Hann getur alltaf vali hvernig hann, hvað hann gerir, hversu skýtt sem hann hefur það. Mm. Ég hérna var að hlusta á viðtal, ég búin að hlusta á tvisvar, það 4.5 tími, því eru Gunnarsmára. Að ræða einstaklingsingju, mikið til þína æsku, það hvernig þú sér heiminn. Það sko. Nei, en því, hann var alltaf að reyna, hann var alltaf að reyna að beina það. Já. Hann var að hérna, tala um þegar þú varst í vöggunni og eitthvað fleira því. Hérna, en mér fannst þetta ótrúlega magna viðtal út af því að flestum tilfellum þegar Gunnar Smári fær einhver til sín, þá er það oftast á svona efnahagslegu leveli. Og hann nær alveg svona ákveðnu tökum segir að hlutin hafa verið betri 1950 og fleira tvímlíkt og setur sig í andstöðu gegn einstaklingshyggju. Þú ert á svona einstaklingshyggju mótornum á allt öðru sviði. Þú horfir á þetta þannig að til þess að skapa sterkt samfélag þurfum við sterka einstaklinga. Og þú ert í herferð til þess að beita þér gegn því að við erum ekki að fara að vorkenna fólki til velmegunar. Fórnalambsvæðingin er of mikil. Er ég að lýsa þessu rétt? Já, ég þarf alltaf aðeins að hugsa sko að því að ég er kannski svona meiri dúur heldur en að vera bara alltaf að sitja heima og alltaf að artikuleta allt sem að þú veist, er í gangi og hérna það fer ekki alltaf saman að vera dúer og hérna og hugsuður sko Akkur ekki? Þú bara sér það bara þú horfir í kringu þig það er mjög sjálfgæft þetta blandist saman en ég meina þannig einstaklingar eru eftirtekta verðir sko Ég er ekki alveg sammála sko Ég horf á þetta þannig að dúarar eru í mjög mörgum tilfellum einmitt svona okkar helstu spekingar og já, ég held að sko til þess að taka til með sko skynsamlega ákvörun það sem við horfum á þessum dúars er ekki bara eitthvað sem er að gera bara eitthvað út í buskan heldur eru þeir að taka upplýsta ákvörun Ég er ekki að segja að það dúarinn sé ekki með hérna einhverja svona kritikal hugsun og eitthvað svoleiðis ég bara meina svona hugmyndasmiðirnir sko, þú veist, þeir sem að ég meina, þú veist, þú talar hérna einhver svona frelsishetjur og eitthvað svoleiðis þú veist, þá eru þær að bara búin að lesa svolítið og taka inn af speki sem er kannski mörg þúsund ára gömul, sko þú veist, það er svolítið það sem, kannski það sem ég að tala sko það er ekki þar með þetta að dúrin sé ekki hérna eitthvað educated og critical, sko Nei, en ert þú samt ekki ákveðinni svona vegferð í því að reyna þú vilt sjá hlutina öðruvísi er það ekki rétt hjá mér?
Jú, í því sem ég að gera Já. Algjörlega Að hvað leiti? Ég meni, ég bara hérna sko þetta, ég svona ég hef verið eitthvað að skoða þetta tilbaka ég hef svona verið aðeins að ég var aðeins verið að hérna að því að sko mitt tengist svo mikið körfubolta og það svona það sem mér hefur verið trist fyrir þetta svona eitthvað söpmingi í samfélaginu sem bara körfubolti og hérna ég ætlaði mér alltaf að verða svona atvinnu coach og svo fæ ég tækifæri til þess að vinna með gríðarlega mikið af þannig sem sagt, fólki sem í þannig stöðu og þá varð ég mjög afhuga því og svona fattaði það að það sem að ég hafði mestan áhuga á var bara svona valdebling og svona development sko, þú veist, og fyrst þannig alltaf bara tengist þetta rosalega mikið það bara vera að bæta sig í körfinni sko en svo fattaði það að flöskuhálsin alltaf bara þú veist, mental þátturinn siðferði, leadership þessi hluti sem að byggja upp bara sterka skapgerð og hérna og ég fekk alls konar tækifæri til að gera það en ég var bara búin að horfa á einstaklingar sem voru í þessu og ég sagði bara, já, þeir eru bara alveg miserable, hérna stýst þetta allt pening hérna stýst þetta allt sko sigur bara, no matter what og það skiptir einhver máli, þú veist hvort þú ert bara að vinna því út lögulegst í kúkurinn í klósettinu sko og einhverja svona pælingar og ég bara einhvern veginn náði að losna við hennan apa af bakinu bara mjög snemma og svo er það einhvern veginn þannig að ég hef alltaf gaman að svona, ég hafði alltaf rosa gaman að einhvern svona troublemaking gaurum sko, ég náði alltaf rosa góðum tökum á þeim, var alltaf tökta til einhverja svona götustráka, einhverja villinga og bara einhverja svona military camp hjá mér sko, og ég bara sá hvað þetta gerði svo einhvern tímann, hérna þegar ég stopna sér satt fyrirtæki, hugbúnaði fyrirtæki og er í hérna ráðgjöf í Bandaríkjunum í einhver 4 ár sko, bara sá allt og ferðaðist allt og hitti alla og lærði allt og kom svo heim og ákvaða stopna hérna Körfubolta Akademíu fyrir stráka sko, ekki stelpur sem að voru svona undir radarnum og mér fannst alltaf svo sorglegt að sjá einhverja stráka sem ég vissi ekki að þetta voru góðir en þeir voru bara ekki svona veðhlaupa fólöld sem að hérna voru bara komin á radarinn 16, 17, 18 ára og ég hef alltaf svolítið gaggrínt svona þjálfara fyrir leti sko, ef ég hitti lata þjálfara sko, þú veist, þá langar mig bara að reka þá sko, ég þóli ekki svona leti í því að þú veist, þeir eru trist fyrir því að byggja upp einhverja einstaklinga hérna og þú ert bara hugsa raskati og sjálfur og hvort þú getur unnið einhverja leiki og eitthvað svona. Ég bara, þetta er ekki tjenaðanum mínu einhvern veginn. Og svo er það bara þannig að hérna, ég sem sagt bý til hérna, fyrstu íþróttaakademíu í Íslandi sem að var grjóthart program, það sem ég tók inn stráka sem að voru svona undir ratarnum. Og mér fannst þetta merkilegt og við náðum rosa góðum árangri og það leiði ekki á löngu þangað til að ástæða fyrir því að við vorum að standa okkur vel var bara því að ég var með alltaf bestu leikmennina. Svo var mér sagt og þá hugsaði bara já ok, þú veist, þetta er bara svolítið svona. Ég hafði reyndar líka aðra ástæða til þess að halda þessu úti sko því að ég var að testa hugbúnaði minn og allt þetta. Þannig að árið 2009 eða 2010, þannig að 4-5 árum setna, að þá er ég sem sagt komin út úr þessu og ákveða stopna hérna fyrirtæki sem var svona daldi counter við það sem ég var búin að vera að gera sem var í raun og veru sko, ég var alltaf að hugsa svona skilvirkni þáttin og faglega þáttin í þessu hugbúnaði fyrirtæki sem bara svona gæðastjórnun og rosalegt svona faglegt rung og nördaskapur sko, og algjörlega svona entry level stuff, þú veist, þetta er það sem kemur þeirra hurðinni eða þú viltu vera gjaldgengur sem einhver þjálfari. Svo var ég náttúrulega bara farin að átta með því að sko, skilvirkni er bara dropi í haf allar þessar mannlegu áskoruna sko. Bara, þú veist, hérna, efficiency is the drop into the ocean of emotion, ef það rýmar þá hlýtur að vera rétt. Þannig að hérna, þannig ég var svona, já, ég var komin inn í það og ég alltaf stopna fyrirtæki til þess að sko, hafa tækifæri til þess að vera að vinna í því sem mér finnst ég þurfa mest á að halda sjálfur til þess að vera besti þjálfari sem ég hef nokkuð tíma hitt. Og það er bara helviti stór hérna, standardin sem ég hitt alveg frábæra þjálfara og eftir sem ég fæ bara meira tækifæri til að hitta menn þessum, þeim mun erfið er að verður þetta alltaf en ég hugsa að ég sé alltaf að bæta mig á sama tíma. Og svo er það bara þannig að ég eignast hérna
Og ég man ekkert hver upprunalega spurningi þín var sko, nú ég bara komin ég man það ekki sjálfur, nei, þetta frábært já, já, og svo gerist það raun og verið bara ég að sem sagt, ég með sagt, fyrirtæki sem heitir Key Habits og það í sko, grunnin þjálfara námskeið en til þess að vera góðu þjálfari þá þarfti að vera að drekka kúlitið þitt sjálfur sko og hérna og geta meðalinn sem voru þetta út og þannig að mikið af því sem ég að gera með mína stjórnendur að ég í raun og veru að þjálfa þá eins og þeir allir segna þjálfa mannskapin sinn og svo framvegis og framvegis og svo bara ég á kafi í þessum pælingum og svona leadership sko, ég að reyna að skilgreina þetta alltaf fyrir mér, sko leadership helviti svona þetta sleift það svolítið erfitt að taka utan um þetta sko þú getur haldið utan um þetta sko en þetta alls konar og hérna já og svo fór ég líka bara svona pæla í alls konar legacy pælingum þú veist hvað legacy mitt og svo fór ég líka bara átta með því að hérna, að því ég segi alltaf við krakkana mína þú veist hvað mikilvæg að fara völlinu að standa sig vel þú veist það að fara völlinu að gera hérna betri en það veist að sem ég gerir fyrir fólk að gera eitthvað fyrir það sem það á að gera sjálfur þannig að það sennilega síðasta sem hún lærir þetta alveg þessi valdeflingalína hún alveg ógeðslega þunn liggur á milli þroskaþjófnaðar og hérna og afskiptaleysis þú veist þannig að þú ert í raun og aldrei akkurat að hitta í miðjunni þú ert alltaf svona en svona það eimið þannig að út að fara fram og tilbaka og hérna og svo líka bara svona ég hef aldrei verið mjög pólitískur sko af því að pólitíkin hefur ekki heillað mig að því leiti að hérna og ég held að það rosa, að því að ég búin að vera í þessum podcastum og svona og fólk alltaf reyna að átta sig á því sko, hvar ég á einhverju pólitísku spektrumi sko. Og ég bara einhvern veginn ég hef alltaf sagt sko, ég var bara til að hérna búa í kommunisma sko, eða út með gott fólk ég myndi bara aðlega með því Vist, við ætlum bara að vera einhverju samirki búi hérna bara eitthvað og við ætlum alltaf hjálpa hvort öðru og eitthvað bla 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 og svo ég bara til að vera í grjótörðum kapitalisma líka eða gott fólk þar að þetta snýst ekkit stefnur, þetta it's not about the X's and the O's it's about the Jimmy's and the Joe's þetta snýst allt fólk og mér alltaf þótt fáranlegt að við getum ekki bara kosið sko einstaklinga á þing það þurfa að vera einhverju djöfisins flokkar sko ég skil ekki þessa pælingu ég næ ekki að vefja heilan á mér utan það hverjum datt í hug að það væri rosalega gott við akkur kjósum við ekki bara alþingismenn sem eru bara veist, einstaklingar eða eitthvað en ég veit ekki þannig að sérðu sko, ég ekkert orðið sem ekki hugsuður ég ekkert búin að pæla þetta Já, ég held að það sé fyrir aðra dæma heldur en þið sjálfa það sko Já. Ég mér veist þetta algjörlega að vera mikla pælingar og ég meina Býtu, ég ekki búið með þetta og svo gerist það að dótti mín verður áttar og fyrir að hafa áhuga á körubolta og þá bara verður eitthvað skamhlaup í hausnum á mér af því að þá bara átta ég með því að ég hef aldrei tekið þátt í sko stuðlað að hérna svona heilbrigðum kúltur sko kvenna megin og ég hefði bara bilandi fordóma fyrir hérna sem sagt, bara kvenna íþróttum af því að ég hef bara búin að sjá hvað er í gangi og ég var að hugsa bara svona beti, hvað er þetta og svo náttúrulega þú átt dóttur það breytist þetta svolítið sko og hérna og ég ekkert að segja það sko að ég hef ekki fundist þar eiga tilvistarétt í þessu sporti, ég var bara að hugsa hvað er þessu væli er þetta sem ekki að væli í gangi alltaf og hérna og það var enginn að gera neitt og svo bara ég náttúrulega tók eftir því sko bara hvernig stelpunar var komið fram með þar, hvernig var komið fram við strákan og ég sagði bara, vau, vilja stelpunar láta koma fram við sig eins og sé bara einhverja pissutúkur og svo er þetta bara þannig að ég hugsa með mér, ok að því að ég fara að hugsa það fram í tíma og ég fara að pæla í því hvað býður hennar og ég man sko þegar hún átta ára þá hugsa ég sko, ég að fá alls konar hugmyndir ég segi hvernig væri að við myndum hérna ég myndi búa til prógram og stuðla því að kona og bakka upp einhverja bara stelpu sem ég búin að bakka upp fullta strákum í þjálfun bakka upp einhverja stelpu til að verða fyrsta stelpan til þess að þjálfa og ekki bara þjálfa í efstu deild karla þessum tveimur efstu deildum karla í þessum svona stóru íþróttagreinum handbolta, fótbolta og körfubolta og tala ekki bara að vinna titil þetta er aldrei gerst sko, kona hefur aldrei þjálfa þetta inni þetta við sem er klikkasta staðreindin í þessu, þú veist, í egalitarian gender dóti öllu saman. Það rosalega lítið tala um þetta en hversu ómerkilegt er þetta kyn ef það engin sem hefur nokkuð tíman verið ráðinan inn
þetta er galinn staðarinn. Og svo fyrir ég að hugsa sko, já, þannig ég fæ þessar hérna konur til mín. Og ég held sko 50 stelpur námskeið og 10 af þeim taka með mér hérna og þjálfa með mér sem sagt eitt season. Og fundirnir sem vorum að taka sem áttu að vera einhverjir taktíks fundir til að byrja mig, gengu ógislega mikið út af það ég var bara svona einn að stelpunum og þær voru bara að segja mér hverjir væru perrar hérna og hverjir væru hérna, hverjir væru í áreitinu og ble, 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 ble og hvernig var komið fram við þær og ég að það bara, og ég alltaf að hugsa um dóttir minna og ég sagði bara, hún aldrei að fara að vera töl, í þess, sko, einhver tölfræði þarna og hérna, og svo fór ég að pæla í þessum lúðum sem voru áreitaðir, ég hugsa bara þú veist, þetta eru gæjar, sko veist, kalla mig bara hlegið þessum gæjum sko, og getið þið ekki klárað þetta svo bara, þú veist, kemur einhver algjör lúði sem eitthvað áreitaði og kvöldin og með einhver skýta komment og einhverju dómarar að hérna reyna við þig skilur og þú veist, einhverju svona valda stöðu eitthvað og ég veist að bara þið verður að taka þetta og þið verður að taka þetta fyrir sko hina kynslun og þá átta ég mig á því að þær eru ekkit sko þeim fannst það eiginlega bara fyrir neðan ég veit ekki hvað ég að kalla ég kannski segja eitthvað alveg fáralegt neðan sína virðingu þurfa að takast á við þetta og þetta eru svona hluti sem þú sérð sko, og þarna þegar ég segi svona þá eins og ég sé að ég sé sem sagt gerenda meðvirkur eitthvað slíks ég ekkit að segja það að ég ætla ekki að fara á fokkin sparki punkinu á þessum hálfvitum skiluru en stelpurnar verður ekki að teki þetta og klára þetta og þú getur ekki verið að setja upp með þetta því að þú ert þá alltaf hrætt um það að staða þín til að spila með einhverjum landsliðum eða spila með einhverjum liði sem þá greinlega byrgin eina virðingu fyrir þér mingi, þannig að þetta er svona það sem ekki dissonance í þessu þannig að þú ert að tala um það sko að þið finnist virðingarvert til dæmis að spila með einhverjum landsliði en þar kannski inn í körfundhaldssambandinu eru sko komast menn upp með alls konar áreiti og það vera þakkalvi og það var vera þakkalvi ótrúlegustu hluti að þinni sko þú veist, þvílík meðvir eða sko svona menn þvílíkt meðháðir öllu þessu og ég hugsa bara heyrðu, allavega dóttir mín og stelpurnar mínar að þær taka þetta og svo fór ég að hugsa bara svona aðstöðuna og virðinguna og fólkið að mæta og leikin og allt þetta, ég veist að við þurfum að breyta þessu og svo fór ég að pæla bara svona almennt í því hérna þú veist hvernig eiguru og ég kannski nefndi það inni, en hvernig eiguru bara virði sem sagt greinarinnar af því að þeir sem berjast mest fyrir því að það er að vera einhver svona jafnlauna vottorð og eitthvað svona eða svona hvernig þetta er, þú veist að það er að jafna leikinn bara með einhver svona miðstýrðu kerfisbundnu, einhvers konar dæmi, þetta er alltaf fólki sem hefur minnsta trú á þeim sem eru að vinna fyrir, punktur bara punktur og ég ætla að vona það fólk verða alveg brjálað þegar ég segja þetta, að ég skal mæta hvert sem er og sína fram á þetta, þetta er bara staðrind vegna þess að stelpur Það þurfa enga aumingi aðstoð. Það þurfa enga aumingi aðstoð. Þetta er nefnilega, sko, málið er nefnilega, stelpur þurfa, sko, jafnbreiðsbarátta og allt þetta dót. Þetta liggur í því að gefa stelpum tækifæri mjög snemma til þess að auka virðið sitt. Og þá eru allir tilbúin að mæta. Og þá eru allir tilbúin að sponsa þetta. Og það eru allir tilbúin að gera allt. Þú veist, fólk er ekki að horfa á íþróttir eftir því hver leipur hraðast eitthvað. Þetta er alltaf spurningum spirit, þetta er alltaf spurningum skillset og við höfum bara marg oft séð þetta. Það eru til recipe til þess að jafna leikinn og það er að gera þetta svona. En ef þú kemur inn í kúltúr sem er ekki valdeldur, sem er ekki svarhæfur, þá verður allt brjálað. Vegna að segja ef þú nærð árangri hliðin á fólki sem er búið að vera með einhverja svona klikkaðar aðferðir til þess að kera þetta áfram, þá þolir þetta ekki samanburðin og þá alltaf fólk að fara að cancela þér. Og ég veit ekki að hverju maður tala um þetta, það er bara eins og ég sé með eitthvað svona kosninga hérna, pitt sem að ég er svo hérna ástór ég ætla bara að koma mínu að í byrjun áður en þú tekur eitthvað annað sko að þessi podcast eru náttúrulega shit hvað þetta er búið að þjóna mér vel sko Það ekki? Jú. Já, ég meina líka sko út af því að þegar maður hugsar út í sko það sem úr margt af því sem úr búin að segja ef ég tæki svona 30 sekundar þá kannski myndi ekki hljóma það vel en Hvað það er að myndi taka? Ef ég myndi taka bara 30 sekundar út og 30 sekundar hérna, 30 sekundar hérna. Já. Vist, ég geti alveg látið líta örgulega illa út á TikTok sko. Vist, ef ég myndi reyna það
En það ákveðin sko heildamynd sem að mér finnst þú Og fólk gerir þetta alltaf við mig sko, þú veist Já. Það. Já. Það er svona gott að vera svona podcast af því að þú fær tíma til að ræða málin. Svo langar mér líka sko. Ertu harður? Engar áhyggjur. Devil's advocate á þetta sko. Já, sko Devil's advocate, mér langar samt aðeins meira að reyna að opna þetta box sem þú ert búin að vera að hérna gramsa þeins í út. Því að það er líka ákveðið element hérna sem að mér finnst við þurfa að ræða, sem kannski ég held að þú er alveg sammála og það er sko að það er ákveðnir hópar í samfélaginu sem er meitt, hafa ákveðna þörf að vera í forsvari fyrir fórnarlömbin þurfa að vera í forsvari og þetta forsvar er einmitt sko eitthvað sem að þau segjast vera eitthvað að þau séu að koma til móts við þessa hópa sem eru undirokaðir og án þeirra þá væri þessi undirokun bara óafskipt og mér finnst þetta einmitt vera svolítið svona áhugaverð breyta út af því þetta er eins og kunnarsmára og þess að þetta var ekkert peninga þetta var ekki mefnaðislega gildi og fleira því líkt að þá mótaði þetta miklu frekar sko einstaklingana og hann átti svolítið erfitt með að takast á við það út af því að þeir kannski var alveg saman peninga og eru alveg saman peninga en ég alveg sammálaður sko út af því að ég þjálfa sjálfur stelpur ég farið sjálfur út með stelpur að keppa og í hnefaleikum og hef verið að kenna sko sérstaklega úlingum frá 2018 ég hafði engan áhuga þegar ég var að byrja að kenna úlingum ég var mikið að ég myndi að þjálfa sko þá var þetta þegar MMA það var svona mikill upprisugun Nelson og Bjarki Þór og miklu fleiri þá var ég einmitt að þjálfa þessar svona sem að voru undirbúa sig fyrir það að keppi MMA þá var ég að kenna þeim svona að vinna með þeim í boxliðnum hafði enginn sérstakann áhuga á að kenna úlingum og þá kemur Davíð Rúnar Bjarnason með úlinga sko, og þá tekur hann við þessum yfirþjálfari hjá okkur í Mjölni, hann algjör kóngur og hérna þannig erum við í Mjölni og sko Ég man bara þegar hann sagði við mér sko, við erum að fara að þjála úlinga. Ég sagði bara nei, ég held að ég sé ekki að fara að þjála úlinga, ég hafði engan áhuga á því. En svo einhvern veginn that's where it's at. Já, ég gerði mig bara enga grein fyrir því út að það hafði ekkert verið neitt mikið æskulistarf í svona boxinu hjá okkur. En svo byrjaði að þjála úlinga. Þá gerði ég mig grein fyrir því sko að ekki bara er ég að þjálfa nefnilega fólk. Ég líka að þjálfa ákveði fólk sem er að fara að takast á við lífið. Og ég hef fengið alls konar fólk það er náttúrulega leitast mjög mikið af svona ég ætla ekki að segja vandræða gemsum en það eru oft vandræða gemsa sem að leitast já, sem er leita í box og leita í svona bardagaíþróttir og þá er ákveðin sko, maður er ákveðin stöðu sem að kannski kennar er ekki í til þess að móta þann einstaklings til þess að hann verði betri að takast á við verkefni lífsins og mér finnst margt svona einstaklingar líka sem að svona fyrirfram rekast ekki vel í hóp sko. Já, algjörlega og sko, og mín hugmyndafræði og svona heimspeki gagnvart einmitt svona einstaklingum og sérstaklega svona yngri kynslóðum er sko, allir mest, þegar ég sé einhvers konar einhverna hryllilega nafnir svo einhverna hræðilega stunga ára sér, sem einhverju bara ungir menn eru að stinga konunum eða eitthvað hannig þá horfi ég á þetta og ég hugsa að þetta er orka sem er illa nýtt. Þetta er orka sem hefur ekki verið virkuð á réttan máta og hefur virkuð á rangan máta og ég horfi svolítið á þetta bara eins og eld. Eldur getur verið gríðarlega mikilvægur. Við notum rosalega mikið eld til þess að búa til ál, við notum hita, við notum eld til þess að hlýja okkur, eldur hefur notaður til að hérna, hita húsin, fleira því umlíkt. Og hita getur líka, maður getur brennt sér á honum, þannig getur verið ákveðin aðla sem að brenna einhverju geta kveikt í húsum geta valdið stórkostlega skaða og ég horfði svolítið eins á þessa einstaklinga sem að maður er að þjálfa og maður vill virkja þá þannig að þeir verði ólíklegri til þess að valda skaða og líklegri til þess að vera betrun bót fyrir samfélagið og ég er meitt ástæðan fyrir því ég nefnir svona mikið þetta en viðtalið við Gunnar Smári er sko að ég held að þessi leið sko að horfa einstaklingin sem orku, horfa einstaklingin sem einhvern sem að þarf að takast á við áskoranir er miklu líklegri leið til þess að skapa þann einstakling það sem þú ert búin að virki orkun á réttan máta og ég held einmitt að sko, ef við ætlum að horfa alltaf út frá samfélaginu að þá verður einstaklingurinn svolítið glimtur og þess vegna eins og sem þjálfari þá færið þessa sín miklu meira eins og segi, 2018 er búin að vera þjálfa núna úlinga í 6 ár Ég mun að læra miklu, miklu meira á einstaklinga við það að kenna úlingum heldur en að hafa verið að kenna núna fullorðnum í 10 ár. Hvað er þetta gamall?
30-30. Já, já, svo þú eldist og það eins og mig núna sko. Ég hef ótrúlega gaman að því að vera sko vinna með liði sem sko fara nálgast 50. Já. Það svona ég man alltaf eftir ég var með körfuboltaþjálfara sem sagði sko it's what you learn after you know it all that counts. Og menn eru oft aldrei komnir þangað og svo var ég að tala við hérna frænda minn sko sem hérna svona big time bankastjóri í Bandaríkjunum og hérna ég sagði þetta einhvern veginn við hann, þetta komið svo óvart sko hvað ég gaman að vinna með svona stjórnendum eitthvað svona og hann sagði bara svona já, þú veist, þetta hérna þetta fólki sem maður sko, eins og til dæmis bara svona fólk sem að reka fyrirtæki og svona það vill miklu frekar fá sannleikan bæta sig heldur en að vera í einhverju þjálfun það sem að vera að verja hérna, geðsræningar sínar sko fattur mig þannig að þú veist ég, þegar ég var svona nálgast fertugt sko þá hafði ég heldur ekkit svona ég hafði ekkit credibility fyrir þessa einstaklinga þannig að þetta er mjög áhugaverð ég segi þetta bara vegna þess að ég 33 ára, ég hefði alltaf bara já, ég þarf bara að vera með úlingana þannig að hérna en svo fattar við það nefnilega sko þegar við komin á einhvern aldur held ég sé þetta hjá fleirum að end of the day þá ertu með einhvern 50 an einstaklinga whatever, hann bara oft ennþá 18 ára á mörgum sviðum sko. Þannig ef þú nærði að krakka það þá er úkslega fyndi hvað hérna þú getur setið með eitthvað fórstjóra í einhverju stóru fyrirtæki og eitthvað og þú ert bara skamman eins og sé 18 ára af því hann að fokk upp einhverju skilur sem á að vera mjög fundamental sko, en bara engin kennt honum fattar mig, þannig að þetta er svona hver þú ert líka þegar að hérna þegar þú ætlar að valda eftir einhvern sko já, algjörlega sko það gæti komið en ég eins og ég segi, ég einhvern veginn ég, það því þið voru svo mikið að tala mikro og makro og ég sem var að segja það sko, því ég bara áttaði með á því það var rétt, inni. Það var líka rétt já, ég var alltaf bara svona, já að því að ég fór alltaf að hugsa ég get ekki tekið einhverjar sögulega staðrendir og hent því inn í einhvern krakka sem kannski einhverju bara fight or flight móti hjá mér og sagt ég er að reyna að fá hann til þess að átta sig á því að sko erfileikarnir hans eru ekki hverju þeir eru heldur hvernig hann sér þá þú veist þannig að ég ætla svo alltaf að vera að koma og segja já, þetta eru erfileikarnir, ég er alltaf bara nei, þú veist, þetta er bara, þeir bara treyst fyrir þessu og fólk hefur nú gert annað eins sko þannig að hérna það bara að setja hlutin í sögulegt samhengi fyrir einhvern sem að taka sín fyrstu svona skref í einhvern svona valdeflinga þjálfun að þau eru ekki hérna makró sko. Nei, en svo er þetta líka sko, eins og ég hef haft svona litla trú á svona ýmsum úrræðum sem að hefðu opinbera hefur að ráðast í tlumis til þess að takast á við bara ýmsar hluti eins og samskipti kynjana eða valdeflingu eða einelti eða eitthvað fleira tvímlíkt að það sé allt mótað út frá einhverjum sko 40 minna fundi í hádegislénu skilur í matsalnum og ég hef alltaf hugsað með mér sko, ó, bara, guð mig góður, já, ég veit hvað ertu að tala þannig að þú veist, öll er svona fræðsla við þurfum bara meiri fræðsla og ég er alltaf bara svona ég er ekki svo viss sko. Já, það sem að fyrirtæki eru svona og stofnar eru að tjekka í hérna já, svona tjekka í eitthvað box sem á að hafa með svona corporate strategy já. Kultúr eða eitthvað svolítið að gera já, guð mig góður, sko, þetta er náttúrulega bara það er alltaf bara gali sko og svo er þetta bara vá hvað sniðu pæling að taka ábyrgð á lífin sinni já, nákvæmlega sniðut, sniðut svona bara maður getur bara svona horta á það og það bara já, heyr, ég þarf ekki alltaf að bregðast svona við nei, en ég sko, ég líka hugsa samt alltaf sko að, menna ásetningurinn er góður, ásetningurinn er jákvæður rauninu og það var sko að reyna að komast að ákveðnu markmiði ég held að þetta sé bara alls ekki leiðin og þess vegna finnst mér sko íþróttu vera svo út svo jákvæður, bara gefið smá kredit ég er ekkert svo jákvæður sko ég, ja. svona mjög góður ásetningur hjá þeim sko. Já, nei, en ég alveg tala þetta er góður ásetningur, ég bara held í alveg tala að þetta sé svo röng leið og að sko, til mér sem svo þessan ákvæði að byrjaði að spyrja sko, hvernig byrjum maður til sterka einstaklinga og ég held að sterkir einstaklinga séu það sem að sé nauðsynlega forsenda fyrir því samfélagi sem að svona þessir fræðasetur og fleiri þvímlíkt vilja skapa og það sem mér finnst sko eins og þú hefur aðeins verið að tala eins og með pólitíska fjötrana mér finnst við vera sérstaklega eins og með æskulíðsmál að þá erum við í ákveðnum
pólitískum fjötrum sem eru bundnir við sko leikjafræði og tímasetningar einstaka pólitíkusa sem hafa gríðarlega völd til að taka ákvarðanir en allar góðar ákvarðanir eru háðar því hvort að fara í ferlið þeirra vel og þetta er ekki bara með íþróttastarf þetta hefur líka með það að gera spólaðast tilbaka, ég bara misti þráðin já, ég, þetta útskýrist þetta er, hérna, já, okay. lestur til þeimis ungra barna finnir á við á hverju ári mm-hmm. sem er ekki gott við erum með gríðarlegar áskorunir á mismunandi kjörnum það er mismunandi áskorunir í Breiðholti heldur en Seltjarnarnesi mm. og til þess að takast á við þetta að þá eru stjórnmálamenn sem eru í einhverju svona pólitískri leikjafræði að reyna að sko halda einhvernig hulu yfir þessum staðreyndum og í stað þess að takast á við það að þá heldur við einhvernig tekist á við það með því að vera ekki að spá í því og að við séum bara að móta okkar stefnu að því að vera í einhverju svona makrosamhengi þar sem við erum ekki að takast á við aðstæður og þú einmitt talar um það til dæmis ef að þú ert að þjálfa unga stelpu og þá leifur henni að vera þjálfari og þá spyrðu hann af hverju ertu ekki að laga olbón mm-hmm. og ég með það sama þar sem ég að reyna að móta einstaklinga ef ég sé eitthvað sem að fótavinnunni Já, þú tegur vitn úr viðtælinu Já, já, já. Ef ég sé eitthvað sem að fótavinnunni þá þarf ég að laga fótavinnunni ef ég sé það eitthvað að ef hann með það sem kallum chicken wings það sem hann að opna fyrir rifbeinin þá þarf hann að setja inn olbóðana ef hann droppar hægri hendinni þegar hann kastar vinstri þá þarf að laga það Mér finnst við núna vera að horfa á æskulíðismálunum sem ég held að séu á mjög vondum stað við erum ákveðinu tímamótum, ég veit að klysja að segja þetta en við, mér finnst þau samt vera ákveðinu tímamótum er varðar ungbörn sérstaklega þau verum að fá mikið einflýtindum sem að koma til Íslands mjög mikið í breiðaldinu og að það má ekki afmarka ákveðin svona, ákveði kastljós ákveðin vandamál hvað varðar bæði æskulíðismál ég veit það ekki, það er það sem mig langar að spyrja þig og það ég veit að það er ákveðna reynsla af þessu vinnandi í breiðholtinu mm-hmm. að það er ákveði viljaleysi sem er bundið við þessa, eins og segja, þessa pólitísku fjötra Það er mjög áhugavert þetta ég, sko, það er bara eftir þessi grein kom út þar sem að hérna, Edvard kennari, fyrirandi kærinu í fellaskóla hérna, breiðholt brennur mm-hmm. Og ég kom í kjölfarið á því sko, því að mér hefur langað til þess að opna þess á þess að umræðu sko. Þú veist, hafandi verið með þetta verkefni sem, sko, ég náttúrulega úr hverfinu en ég búin að vera þetta núna í tvö ár og bara svona það sem ég að sjá og það sem að gerast og ég hugsa bara já, ok, ég ætla bara að koma í kjölfarið á honum, ég ætla ekki alltaf að vera gæin sem að initiatar eitthvað svona sko. Og mér fannst frábært hjá honum að opna á þetta og ég fyrir síðan og raunur er bara tjá það sem ég sé og það rignir yfir mig kennarar stjórnsýsla lögregla og ég bara að hverju er engin að tala með bara og þú veist og það eru fólk segir bara með mig hér það bara segir hvernig er en þú hefur það ekki eftir mér og ég bara býtu hvað já það eru hérna það er bara gengi í hérna Evrópuráldi og löggan segir mér að það hafi komið einstaklingur frá Svíþjóð sem hefur reynslu úr þessum erfiðustu hverfum þar sem eru sem svipar til Breiðholtsins ef ekki bara algjörlega identical og þeir segja já það er svona, það er ekki 10 ár þangað til að vesti skíturinn þar verður eins og vesti skíturinn hér og þú veist í Svíþjóð er þetta bara þannig að það er bara gun violence á hverjum degi og einhver drepin í hver einstu viku þannig að þú veist, og ef að það er toppurinn á þessum ísjaka og svo allt annað sem er í gangi veist, löggan segir mér sko að það eru krakkar sem eru sko undir aldri sem er hægt að hérna að lögsækja sko sem eru að fara með dópið og það bara og þú veist, og svo hitti ég hérna fólki í Garðabænum sko, þú veist, og við erum hérna í 5 minútum í burtu það bara veit ekkert hvað er að gerast það er bara ekkert hvað er að gerast það er bara í því líku búblunni sko. Og hérna og svo er þetta svo fyndi sko, því að þú veist, svo getur alveg fengið illa grænan vinstri hippa sko, bara einhvern mussu hippa sko, sem bara, þú veist mannréttindi útlendingar þú veist, þetta fólk mætir ekkert á gólfi hjá mér upp í Austurbergi og er sérna hjálpa þegar við fáum einhvern einstakling inn sem að sko
fólk er ekki svona pæla í því sko, hvað liggur á bak við það að einstaklingur getur bara tekið þátt á svona jafnréttis grundvelli við forréttinda íslensku börnin þú veist bara þegar ég að pæla í því sko, þú veist eða börnin mín meiðast ef að börnin mín eru með flatan fót og þurfa hérna innlegg ef þú þarft glerugu og bara þarft sterk glerugu ef að foreldrarnir þurfa að vera þú veist, þetta eru kröfurnar sko bara áður en þú lappar inn veist, þessi hlutir þurfa allir að vera í lagi foreldrarnir þurfa að vera sko virkir og geta teki og geta skilið hvað í gangi og skilið hvað framundan til þess að skipulegja til dæmis bara svona skólaárið út frá einhverjum túnuringum og vera svo tilbúin að keyra krakkana í mót og bara þú veist og allir þú veist ég, það mikið glósað og þú veist það eru sumir stelpurnar sem mæta aldrei með glósubók og foreldrarnir ekkert að passa upp á það og þú veist og maður bara svona heyrðu ok þannig að svo ertu í mjög eins af því að svo fyndi að tala það þetta svo einsleitt umhverfi upp í Evrópuvaldi það allar segja þetta sé svo mikil einhver fjölmenningu eitthvað ég get ekki betur séðan allir krakkarnir séu inn á síðu bara í símanum og horfa bara á TikTok og svo er allir bara á Netflix og einhver svona kultúral munur á milli þjóðabrotan hefur komið til Íslands hann er miklu minni heldur en allt það sem við höfum sameiginlegt í þessum kultúr og hérna en svo er bara málið að ef þú tekur, sko, þú veist, ef við förum síðan að tala það sem að Gunnar myndi vera að tala sem er bara svona efnahæsleg staða þessara hópa, þá er svo mikilvægt að sko átta sig til dæmis á því að bara svona network og tengslanet það er svo mikið virði í þessu og ég til dæmis legg rosa mikið upp úr því að við séum að fá krakka úr öðrum hverfum til dæmis bara inn í hérna starfið hjá okkur af því að það er bara svo mikilvægt fyrir tengslanet þannig að ef þú bara pælir í því þú tekur einhvern einstakling og ætlar að byggja hann upp og áttaði á því sko hver eru gjaldmiðlarnir að sko einhver verði reynslegu og sé einhverjum stað það sem er hann 16 ára og hann hafi eitthvað val, þú veist, hann getur bara valið í hvað skólan fer eða hann getur valið í hvað fagan fer eða hann getur kannski hérna fáið tækifæri til að halda áfram í íþróttum en þegar krakkar eru 16, 17 og 18 ára að þá eru þessi íþróttafélög sko sem eru sponsoruð á okkurum formerkjum sem eru að vera almanna heill og eitthvað svo leis þeim er drullu sama að vera þess að íþróttafélög á Íslandi til dæmis, þau vita ekkert hvað þau eru. Þú veist, þau tala eins og þau séu almanna heill en svo hagaði sér eins og þau séu wannabe einhver, hérna, Man City City og þetta sé einhver rosalegu business og fólk, sko, fólk sem hefur ekkert vita á íþróttum eða þekkir ekki hvernig þetta fabrikka er allt saman ofið sem satt horfir inn í þetta að það veit ekki hvaða kröfur það á að gera og það hefur aldrei séð þjálfara sko því að það er mjög algengt að fólk tali til dæmis það að íþróttir séu svo skapgerða hérna eflandi en þú sko það er bara 90% af fólki hefur ekki hugmynd hversu skapgerða eflandi þetta í raun og veru getur verið þú veist bara það eitt að labba inn á parkettgólf og svitna pinkulítið það bara kemur á stað sko hérna efnafræði og líffræði í skróknum og allt þetta sem gerir það verkum að það er að fara að styðja því í raun og veru bara hverju sem er að þetta er algjörlega untapped resource en þá þýðir það ekkert vegna þess að svo ertu bara með einhverja svona hópar sem einhvern veginn horfa á þetta og segja bara, já þetta bara vera allt fyrir alla þú veist og allt í einu þú veist, og þú styrir orðin inni sem þjálfari og það sem er svo áhugavert er það sko þegar ég fer síðan upp í Breiðholt er ég að make eitthvað sense, mér veist ég vera að tala svo út og sögur já, hérna og ég fer síðan upp í Breiðholt að þá sé ég bara krakka þar sem sko líf þeirra er undir í því að þau fá þessa þjálfun sem við erum að bjóða upp á það bara því að þau eru ekki að fara að fá þetta nein staðar annars staðar af því að það sem ég hef alltaf gert burt sér frá því hvaða stöðu hefur og allt þetta ef við höfum aðstöðu þá erum við með heimalærdóm og það sem ég hef engan áhuga á íþróttinni sem slíkri, þú veist, ég verð ekki að þjálfa ég myndi aldrei fara á leiki, ég myndi aldrei horfa á þetta helvitis porn hérna en þetta gert á svona ákveðnum forsendum sko ratverðlega smótandi þetta er bara beautiful og hérna já þannig að sko nokkar að tengja þessa tvo punkta bara, sko. Bara pælum bara tölum aðeins út frá þetta bara tölum aðeins út frá virðisaukningu
Sko að því að það sem þú vilt gera með til dæmis bara mikið af þessum krökkum og bara mikið af stelpunum sem ég að vinna með í að hérna, þú veist, jafna leikinn. Við ætlum ekki að jafna leikinn. Ég vil bara stelpu körfubolti verið vinsællin kalla. Þú veist, ég vil bara kallarnir siti eftir í, þú veist, þeir eru bara að hugsa sig. Við stelpunar ætlum bara að blasta þetta. Það fá betur borgað, það meiri athygli. Þú veist, og hvað þurfa strákunir að gera? Bara pick it up og þeir munu gera það. Heldur þessi jafnbreytti sko, jafnbreytti útkomu og þú veist, og það alltaf sem skilja þetta í dag því að hérna Jordan Peterson hérna röflar rosalega mikið þetta sko, að það þessi sko hérna, að þú eru að fá sko, það verður að vera jöfn tækifæri til þess að auka virði þitt, það þýr ekki að taka einhvern sem bara bara með ekkert skillset, ekkert know-how ekkert virði, enga skapgerð ekki neitt, og ætla að fara að hérna að jafna hann þegar að þetta orðið og seint Þetta equality of outcome og equality of opportunity Já, nákvæmlega Ég meina Gekki pæling Þetta ekki bara pæling, sko Þetta náttúrulega ákveðin Sniðugt Nei, Nei, þetta náttúrulega bara ákveðin sko, forgrunnur af því að geta mótað einstaklinga Þetta bara, ég meina Ef að þú, sko Ef þú ert með sterkan einstakling og þú að segir, heyrðu, við þurfum jafna útkomi hérna Mm-hmm. og þú getur ekki mótað einstaklingi sem aðeins neðar á einum degi í það að vera jafn hár og hinn þá þarftu bara að draga hinn niður og þá einhvern veginn komustu við niður á einhvern lagsta samnefnara Já. Sem er náttúrulega bara hræðileg útkoma og ég meina, ég raunir skerðir alla þessar atferðlismótur sem þú erum að fara yfir Já, og nákvæmlega, því að svo er bara málið að ef þú hefur þessa filosófíu sko, og ég tók eftir þessu í Garðabænu því ég var að þjálfa það sko, þá fannst mér ég sjá svo mikið af fólki sem var svo mikið afreksfólk en það vantaði þessa pælingu sko sem var bara ok, hvað ætlar að gera þegar þú ert orðin góður nú þarf það að fara að gera hérna betri þannig að þetta er allt þessu er öllu stilt upp í einhverju svona zero sum game sko þú veist, það er bara eins og kakan og þetta er ákveðin skortshugsun þú veist, það er ákveðin skortshugsun þegar þú kemst aldrei út úr því að þú ætlar að gefa gjöfina þeina sko og þú veist, þú ætlar aldrei að þjálfa nýtt Veist, þú ert aldrei að þjálfa hann Nei, algjörlega og ég meina sko, að þú komst inn á mjög marga áhugaðara punta sko. Mér finnst við eins og segi, mér finnst við bara vera á svo rosalega krítískum tímum og það þú varst einmitt að tala hérna Svíþjóðan og fleira því líkt og ég held að við séum á rosalega krítískum tímum og einhvern veginn sko, ætlum við og þetta hefur verið ákveðin kúltúr undanfarin ár að sko, það að tala ekki vandamálin öðruvísi heldur en það að við ætlum einhvern veginn að vorkenna öllum sem að tilheyra einhverjum ákveðnum hópum eða vorkenna fólki til velmeðunar ég held að hann sé að fara að leiða okkur út í ógöngur og ég held að reyndar sem betur fyrir hlutin að breytast ég held að sé enginn lengur að hlusta á fólkið sem búið að vera svona tranna sig hæst í því að vera hérna að vorkenna konum og vorkenna útlendingum og vorkenna öllum svo er það kannski eitt kannski er bara allt í lagi að vorkenna fólkinu en sparkaði raskati á þeim sem þú vorkennir líka sko. Það er nauðsynleg forsenda Já. Ég meina þú, eins og segja, þú ert ekki að fara að væla og þess vegna eins og segja, þess vegna bara sem er rosalega skrítið að þú veist, það þykir eitthvað dónalegt að tala vandamál dónalegt að tala vandamálun í Breiðholti Já. Sem eru meitt skilur og Já, ég meina allir eru að koma fram og tala þú nú það engin maður með mönnum nefnum hann hafi verið í kvíðakasti einhvern tímann sko Það þótti fyndi sko, nei alvöru ég man eftir því þegar ég var bara heima að sjúfa þumalinn einhverju kvíðakasti 21 ás og bara einhverju mega existentialiskum krísum sko hringjandi á sjúkrabíla hérna því að hjarta á mig var komið upp í 220 sko tengdi ekki við sko body mind sko að hausin á þeir sko geti komið og þannig stað að hérna að því líður bara eins og þessu tvö tígristýr að fara að ráðast á þeir sko og hérna, og það var svo áhugavert sko, þegar ég var til dæmis að hérna, leita mér að sálfræðingum að það var mesta áfalli sko. Þetta var svo stigmatæsat svo núna kemur inn á okkur stað það sem að hérna, mikið af svona einstaklingum eru bara svona að tala einhverja áskoranir og geðheilsa og allt þetta ég meina að hverju getum við þá ekki farið og talað allt sem er að þú veist, hvað er að því að hérna þú veist, hvað er til dæmis að því að vera stelpa sem hefur alist upp í kultúr sem í raun og veru sko sko kemur þér sko það er raun og veru það er allt sem gerir það verkum að þú kemur út úr þessu sem brotin einstaklingur
bara fyrir það eitt að það svo mikið dissonance í því hvað verið að segja versus hvað gert þannig að ég horfi til dæmis á bara stelpu sem alin upp í þetta sem ég búin að vera að gera ég horfi á stelpu sem alin upp inn í körfurnæltisreifingunni og það endalaust hannig að það verið að tala um og búið að tala um það alveg í áratug hver staða þeirra slæm þannig að það allt dokumentað svo ert í klúb og það sem að hefur verið að gerast til dæmis og gerist alltaf hjá stelpunum mínum ég var reyndar alltaf að sko, því stelpunum mína sem ég þjálfaði hérna úr hérna myndinni þær voru svo hefnar að þær fengu að vera báðu megin í heiminum þær fengu að fara strákamútin og þær fengu að fara stelpumútin en þegar þú ert bara í einhverju Truman Show og þú ert bara stelpumegin í hliðinni þá veistu ekki einu sinni hvað þú ert að missa af þú veist ekki einu sinni sko hvað það þýðir að vera að gera kröfu þú en svo horfaðar einhvern veginn yfir og auðvitað byrjar undir með að skynja það bara einhvern veginn svona já, býtu, þarna verið að gera rosalegar kröfur og þarna má segja alls konar hluti og það má vera intense og það verið að fylla þessa drengi af draumum og það ekki bara þjálfararnir og foreldrarnir og allt þetta það bara fjölmiðlarnir og allt sem alltaf að sína hetjurnar og allt þetta Herðu, svo þú bara hérna með önnur kynfæri hérna og talan ekki um sko að þú ert komin fyrir sko puberty sem bara engin munur á strákum og stelpum að þá bara það bara alltaf komið fram við þig eins og þú sért þriðja class en svo finnur það að fólk einhvern veginn svona að reyna einhvern veginn að tjekka í boxin og svo ertu með eldri stelpur sem eiga að vera sko fyrirmynd sem eru sjálfar brotnar í þessu öllu saman og svo þegar ég segi það sko að langflestar sko eldri stelpur inn í hreyfingunni þeim vantar alveg sko nokkur hundru hestöfl í sjálfstrausti sitt og djöfull hefði ég gaman að því bara að fá að mæta okkur svona málþing bara með hérna landsliskonum inn í hreyfingunni og challenge þaðar og segja við það sko ég veit af hverju En svo til þess bara núna, að vera að leggja niður hérna að búið að leggja niður núna tvö kvennalið sko, það er lagt niður eitt til tvö kvennalið í reyfingunni á hverju einasta ári þetta er búið að vera svona í 8-10 ár og núna það sem þannig að Fjölnir með lið í úrvalsdeild strákarnir þeirra í fyrstu deildinni þá veist og þá að halda þeim og það er stjórnamaður sem sko talar við einhvern og bara bleitandli segir það hafa allir bara miklu meiri áhuga á strákaboltanum þegar sem er auðveldur að halda því út því að Fjölnir á að vera í einhverjum rosalegum fjárhagskrökkum sko. Stjarnan gerði þetta hérna 2019 þegar stelpurnar sem ég var að þjálfa kom allir tilbaka þá sá stjarnan sér leikaborði og sagði bara heyrðu við getum bara tekið allan peningin sem að þeir voru þá búin að sita í eitthvað stelpulið sem var svona aðkeift lið og sko kallalið var meira aðkeift og meira segja sko færri mínútur ef eitthvað er af sko þeim sem spiluðu þarna í sem sagt úrvalsdeildinni og þá sáðu þessi leik á borði að henda meistrafloknum út sem er sko sem var þá í bikarúrslitum og í undanúrslitum í Íslandsmóti á þessum forsendum og það segir engin eitt og stelpurnar láta þetta yfir sig ganga þú veist, og svo skila stelpurnar sér ekki inn í þessi stjórnastörf og hvað ætlar fólk þá að gera? Ætlar fólk þá að taka og segja hérna já, höfum þetta þannig að það verða að vera jafn margar konur og kallar í stjórnum íþróttafélag þetta er bara galin pæling og ég veit það að ef að þessar stelpur fengju sko reynslu og þjálfun sko þá ekki bara myndu að láta til sín taka og berja í borð og segir þetta er bara ekki að fara að gerast heldur myndu að líka vera með miklu verðmætari produktarna sko og hérna og þetta er svo og ég hugsa bara mér vandamálið í Breiðholti er ekki flókið vandamálið í kvenna boltanum er ekki flókið Þetta er ógæðislega innfalt. Hvert er svarið? Það er bara, þú þarf bara að fá þjálfun. Þarf bara að fá karakter þjálfun. Þú þarf að fá þjálfun, sko, huglaga, siðferði,
leadership og þú rúllar þessu upp af því að það allt til alls og svo svo fyndið að leið og þú bara mætir svolítið sterkur þá bara eru þér allir vegir opnir og þú þarf bara að hafa svolítið fyrir því skilur og svo það líka eitt sko það eins og, ég meina pældu bara stöðunni sem við erum í sem samfélag sko ég meina þarna forfeður okkar hérna þú veist, fyrirrennarar okkar pældi sko baráttunni sem var tekin bara fyrir hérna lífeyrisréttindum og baráttunni sem var tekin fyrir hérna þú veist, öllum þeim réttindum sem við tilum vera sjálfsögð í dag og þetta bara alltaf svona sko, þú veist, ég meina þegar fyrirtæki eru til dæmi stopnuð af einhverju svona self-made hérna entrepreneurs þá önnur kynslóðin sem horfir á sem sagt börn þeirra fólks horfir á sér hvernig gert og svo kemur þriðja kynslóðin og hún missir af bæði sko, hún tók ekki þátt í að byggja upp hún sá ekki hvernig þetta var gert og nú finnst henni og þá kemur entitlementið og ég held að við séum dálítið þarna sem samfélag vegna þess að baráttan í dag gengur ekki lengur út á réttindi þú veist, ég elska sko, ég man nefnilega eftir því að vera þú veist, 9-10 ára og vera að lesa hérna baráttur í hérna homma og lesbía hérna úr felum þú veist, og ég man það heima hjá mér, þá var hérna platan frá hérna kvennafrídeginum hérna þetta var svona og ég var spilana hérna já, þóri get ég, já, ég þóri kann get og vil, þú veist, þetta var bara upp á þess læmið sko, ég hef verið svona nýjóra svo því ég að skoða þetta tilbaka og ég var svo mikið fan af hérna rauðsokkunum og ég hugsa alltaf þegar ég veri eldri og ég ætla að kjósa, þú veist, ég ætla að tala í þessu mikið kallrempa, ég ekki fókin kallrempa ég ætla að bara að kjósa kvennalistan mér varst spong í kvennalistanum í gamla dag og það var verið, þarna var verið að berjast fyrir sko réttindum en svo þú skoðar það sem í gangi í dag þá var bara endalist verið að berjast fyrir forréttindum Já, það einmitt það sem langar að koma til inn á sko, þegar myndin kemur út, Hækkum rána Já. sem að var hérna unga stelpur sem lið og þig náttúrulega líka sem að þú ert að þjálfa stelpur sem að þessa vegferð nákvæmlega þar sem að stelpunar einmitt mótmæltu því að fá ekki að spila með strákunum og þóttu þið dómæli, því ég hef ekki síða þessa mynd núna alveg eiginlega bara frá að hann kom út en það sem mér þótti eiginlega áhugavert var að sko þeir sem hafa tala helst fyrir því að þurfa að berjast fyrir réttindum þurfa að styrkja konur til þess að hafa aukið sjálfstraust, hafa að styrkja eins og þarf að styrkja alla en þeir sem hafa svona berjast sérstaklega fyrir því að styrkja stelpur já, þau voru ekkert svakalega hrifin að þessum málflutning hold that thought að þegar einn punktur sem er alltaf langar til að koma fram mjög fyndið, alltaf því ég fer í einhver svona podcast og ræðum þessa hluti þá kom einhver svona kallrembur til mín og þær segja alltaf svona já en hver er nú staða íslenskra drengja í skólakerfinu eitthvað svo þess og þetta er svo fyndi sko það er eins og ef ég að tala sko stelpur í þessu söpmingi sko af því að nota bene ég hef aldrei litið á þetta sem einhverja feminíska baráttu ég raunar sko og þetta er það sem maður lendir í sko eins og maður er að tala við Gunnar sko þarna sé ég bara einstaklinga sem að þú veist eru eitthvað svona söpsett þetta er bara stelpur, karlaðum heimi þeir langar til að breyta þessu og ég stíga þetta bara inn og segi bara ok, ég með ykkur svo bara, og það bara því sem mér treyst fyrir hvað heldur ég sé búin að vera að gera með alla þessar strákaði gegnum tíðina þú veist, sem gátt ekki lesið sér til gags og hérna skólin var bara að fara að henda þeim út og allt þetta, ég var bara á fullu þar málið bara, mér ekki treyst fyrir því núna og þó að við séum að þó ég sé að setja athyglin á stelpunar þarna þá ekki þar með sagt að ég sé að tala niður þú veist, þetta verður allt svo bjagað þú veist, þú getur alveg gert þetta og svo bara einhver annar sem þarf að taka það og ég mun sennilega bara taka það einhvern tíman aftur en hérna, en hvað var punkturinn sem að þú varst með þarna? En punkturinn með var sá að svona sko, þau gildi sem að þér tókst svolítið að ná fram í þessum stelpum og þessi svona já, ég menna, mjög mikið það eru stelpur sem eru sko, og eins og þú talaðir um aðan sko, svo ég negli þann punkt aðeins betur þetta er ekkert eitthvað endilega snýst ekkert um það að koma þessum stelpum á Ólympíuleikana og þetta snýst ekkert um íþróttina en þetta snýst aftur á móti um það að þessi stelpur eru mjög líklegar til að geta tekist á við erfiðar áskoranir seinna meir á hvaða sviði þær svo sem koma til með að taka að sér Nókulega.
Og það það sem mér finnst líka var svona punktur sem ég var að ná til áðan. Boxið, ég meina, við viljum auðvitað ná árangri og vinna hérna nefnilega barða og fleira því en ég horfi samt miklu frekar á það að þetta eru einstaklingar sem oft koma til mér, bæði fullornir og unglingarnir sem geta tekist á við miklu erfiðara áskoranir. Meina það er, þú veist, er þú ert út í horni og það er verið að berja þig í klessu uppi hérna reipin, þá eru aðrar aðstæður miklu minna krefjandi. Og það er svolítið það sem að mér finnst áhugavert í þessu, er að þeir sem hafa svona verið helst í forsvari fyrir því að berjast fyrir réttindum. Þú erum svolítið að berjaði út í hotnið hérna? Ha? Þú erum svolítið að berjaði út í hotnið? Já, stundum og ég er líka berjaði aðra. Það sem er svona vankað. Það sem er svona vankað. Nei, hérna, og líka ég er berjaði aðra, sko, en hérna, það var bara allir gangið því. En allavega, hérna, punkturinn er sá að þeir sem hafa svona verið helst í forsvari fyrir því að berjast fyrir svona þessu málstað sem að þú ert búin að svolítið finna lykilinn að. Þú fékkst ekkert mikla. Hvað meina að ég sé búin að finna lykilinn að því? Eins og með unga stelpur. Meina, það er hugmyndin, það búa skilir að það er að það séu svona eiga að vera ákveðinu stað, eiga að vera með ákveðinu atferðlisgerð, eiga að vera á ákveðin máta, eiga heima á þessu sviði, ekki á þessu sviði. Og ég meina, ég held að það er sama og maður sér í boxinu líka. Og maður svona næri úr þeim. Þeir sem hafa verið svona berjast gegn þessum svona hefðbundu staðalímyndum og hvernig hérna samfélagið mótar konur að ákveðnum hérna ákveðnu hlutverki. Þú fannst lykilinn að því hvernig ætti að svona ákveðin lykil allavega. Fannst leið til þess að, ég ætla ekki að kalla það lykil, ég ætla að kalla það leið. Það er marga leiðir að þessu. Fannst leið að því að ná að svona fyrirbyggja það að þær mótuðust inn í það hlutverk sem að aðrir áætlað þeirra eiga að vera í. En þú fekkst ekkert svakanar meðbyr. Nei, og það var bara vegna sem ég komst að annari hurð. Já. Fattari, sem að mér vantar líkil á. Og það er hérna fucking foreldrar þessa lands. Djöfisins óþjóða líður þetta er maður. Það er hvað að leita? Í alveg veru sko. Já, þetta er bara, þú veist, og sko vandamáli er ekkert krakkarnir. Ég er aldrei í vandræðum með neina krakka. Krakkar eru easy. Þetta er mig. Af því að svo þú ert komin svona langt eins og ég er komin með liðið, sko, það sem að allt í einu bara, ég bara með, sko, af því að meðan, og þetta er dóldið fyndið með hérna Garðabæin, sko, því jöfisins establishmenti í Garðabæinum, sko, þú veist, þetta er alveg magnað, sko, að koma úr Breiðholtinu og fara þarna inn og svona þessi tegund af einsleitum hóp, sko. Þú veist, þetta er alveg stórglæsilegir einstaklingar að það milli, sko, en þetta er meira djöfisins pakkið í Garðabænum. Hérna, sko, að því að það sem þú finnur svo fyrir, þú veist, þú kemur hérna félagsfræðin inn í þetta, það sem þú finnur svo fyrir er það að meðan að þær voru ókslega góðar og voru að vinna allt og unnu alla strákana, þá svona meðal Garðabæingunni bara svona, við erum að dominata þetta, við erum betri, við erum on top. En svo bara þegar þetta snerum það að gera umhverju sitt betra, þú veist, þá bara þegar þú allar að hrista í establishmentinu, að því að þessu náttúrulega garbaðingar hafa það svo gott, þú veist, nú var í Gunnar ógeðslega sáttur við mig, skilur, já, Brynjar, láttu helvitis garbaðingarna heyra það, skilur við mig. En bara ef að hérna meðal garbaðingurinn myndi bara hugsa, og þetta er sem ég er að segja, sko, því ég er að tala bara svona kapitalisma. Ég hef hitt helviti mikið að flottu, sko, velstæðu fólki og flest svona velstætt fólk sem ég lít upp til og finnst vera dálítið til fyrirmyndar, það hef ég kynst í Bandaríkjunum, sko. Það sem að svona necessity is the mother of bara altruism, sko, einhvern veginn, sko. Það skilur, þú veist, þetta er bara einhvern veginn, ég sagði þetta er andra kolvitlust, ég ætla að segja necessity is the mother of all invention, sko, en sko, málið bara, hérna, sko, þegar að það er ekki búið að, hérna, ríkisvæða ósérplagnina, talaði ekki um það hjá Gunnari, já. Miðstynningin? Já, og þegar þú ætlar bara að veita einhverju skatt fé inn í einhverja sálarlösa stofnun, sem gæti ekki farið verð með peningana upp á það að hérna fjárfesta í þeim sem þurfa sem sagt, á mestri hjálpa halda og þetta er bara sem ég finn þetta í Garðabærin vill ekki vita af Breiðholtinu
Garðabærin er ógeðslega ánægð með það og maður sér þetta bara eins og inn í íþróttafélagi eins og stjörnun og svona sko. Þú veist, þetta bara þú veist, það eru þarna stjórnarmenn sko, sem að ég hef bara komist í tæri við sem að sko liberally reyna bara að koma til dæmis ár félagsins þannig fyrir borð að þeir standi sér betur því að þeir hafa kannski fjöldan og þá eru þeir tilbúnir í því að þú þarft að standast alls konar kröfur sem bara fjölmenn félög geta tekið og svona alls konar þannig að fattar ykkur að fara þannig að þetta er svona þessi áskorun sem að maður er til dæmis að taka stá við þá þegar maður er komið einhverja svona stelpur á einhvern stað þar sem þær eru orðnar alveg drullu krítískar því að þetta er það sem mér finnst skemmtilegast í þessu, ég meina ég er með dótti mín að inni og ég hugsa bara sko dótti mín þarf bara að geta verið einhver sem að þarf ekki á pappa sínum að halda skilur, hún þarf að vera föðurbetrungur sko, hún þarf að fara með þetta hérna ennþá lengra og svo bara svo fyndi, þegar að það er hérna ákvaðu að gera eitthvað og svo það líka sem eitt sem var svo klikka sko sko ég gæti ekki verið með sterkari sannanir um það hvernig stelpurnar fengu hugmyndina og að sem sagt hugmyndin var þeirra að sjálfsögðu var þetta hérna svona inculcated, hvað er það aftur í íslensku það er svona innræting að því að ekki halda í eina sekundu ef þú kemur barnið til mín að ég ætla ekki að innræta barninu ákveðna hugmyndafræði en hugmyndafræðin gengur ekki um hvað þú átt að hugsa, hvernig þú átt að hugsa og óendanleikin og bara allt potensialið felst í spurningunum þannig að við vorum að fá endalust af fólki í heimsókn og ég var alltaf undibúa þær fyrir það að sína þessu fólki áhuga sko þessi mynd hún er svo takmörku að því leiti að hún hefði geta farið svo ógeðslega djúft í kjarnamálsi sem gengur í raunveru bara út á hver núningurinn við foreldrana var en það sem er náttúrulega erfitt við þannig mynd er náttúrulega sko að foreldarnir eru alltaf bak við tjöldin sko og ég er bara einhvern veginn komin að þeirri niðurstöðu sko að bara tveir af tíu af þeim foreldrum sem maður færin eru bara geðsjúklingar í alvöru og hugsa þér sko og svo er ég að pæla þetta aldrei mikið í sko, þeim sem er að þjálfa í dag eða þú er til dæmis að þjálfa inn í þessum hefðbundnu boltagreinum að þá ertu alveg illa barinn sko hérna með sko háður hérna traumatæst starfsmaður þannig að ef þú ætlar að fara inn í þessi félög og láta til þín taka og kalla út til dæmis það sem þarf að kalla út af því að sko félögin þessi yngri flokka starfsmaður þú kannski finnur þetta ekki í boxinu því að þetta er svolítið svona Það er enginn sem getur kennt mér boxið sko. Það er örugglega einhverjir svona foreldrar sem að telja sér kunna bolta Nei, ég er ekki eins og að tala um það sko. Nei, ég er ekki eins og að tala um það sko. Ég er ekki eins og að tala um íþróttagreina sjálfa Þú veist, ég er bara að tala um það hérna sko, því að ég fæ inn stelpu með kvíða og ég er bara geggjað ég verð búin að ná þessu úrinni á 6 mánuðum en allur kvíði og öll svona hérna allt svona vesen sem að fylgir krökkunum svona skapgerðar vesen það má rekja þetta allt til föðurhúsa og móðurhúsa sko. þetta er alltaf heima tilbúin vandamál og ef að þú ætlar að konfronta einhvern foreldra og segja við hann hérna heyrðu, sko, þú verður að óna skítiðin hérna með hérna Nínu litlu hérna sko vá hvað ég hef lent í miklum vandræðum þar vá Og þá byrja ég að fatta og svo eru þjálfararnir hliðin á mér að þeir eru bara shit, ég bara trú ekki að hann sé bara að glíma við svínin sko, það verða allir skítur og svínin fílaða sko og svo þegar að foreldrarnir farnir þá er ekki einasti þjálfari á Íslandi sem er ekki sammála mér með þetta það er ekki einasti þjálfari á Íslandi sem er ekki sammála mér með þetta en þetta eru meðháðir aumingjar oft upp til hópa sem sko, þú veist, og þannig að það þarf að valdefla bara heila kennarastjett og heila þjálfarastjett sko, já, ég er
þetta er mjög áhugavert. Ég er bara sko, ég held þú sért líka með puttan á miklu djúpstæðara vandamál heldur en er bara varðar sko þjálfun og foreldra. Já, og ég er að bóra á nýja þessa kviku sko. Já, og ég held að þetta sé samt líka, ég meina kennara kvart yfir í sama. Ég fæ sko mjög oft skilaboð frá kennurum sem að segja að ég sé á réttri braut þegar ég bendi nákvæmlega á þetta þennan vanda. Hvað ertu að segja? Ég var nota beini. Ég hef aldrei hlustað á Nei. Ég sko það sem ég hef Hver ert þú? Já, nákvæmlega. Eða turn the table segja. Já, gerum það. Sko já. Ég hef verið að fjalla það að til dæmis sko mótun kerfisins hefur verið þannig gerð að við erum að koma einmitt til móts við tilfinningar foreldra. Og tilfinningar okkar gagnvart því hvað við viljum að sé rétt en ekki hvað er rétt. Og þegar við sjáum písakannanir hérna koma verra og verra út hverju ári og þá bregðustum við með því að fela það sem við viljum ekki sjá. Í stað þess að takast það við vandan þá reynum við að láta eins og vandinn sé ekki til staðar. Já, er semst að vera að tala það að það er til eitthvað sem heitir aðalnámskrá og allt þetta og þetta er sko af því að ég heyri fólk gagnrýna sem sagt aðalnámskrána og þetta sé þú veist og það verður náttúrulega alltaf einhver gagnrýni með það og eitthvað en það er lagt á stað með það að þetta sé aðalnámskrá en við náum ekki einu svona árangri með það. Nei, nákvæmlega. Það er raunar það sem við erum að segja. Og líka já. Sko ég meina ákveðin strúktúr sem að snýra að við ætlum ekkert að hugsa það svona hvar vandamálin eru. Heldur að ætlum við að móta bara eitthvað svona miðstýrt kerfi þar sem allir eru bara eins og svo mótum við eftir lægsta samnefnara og vonumst til þess að við fáum betri árangur. Þetta er svolítið eins og inn í íþróttarhreyfingunni sko sem þetta þannig að ISI til dæmis gefur út eitthvað sem heitir hérna fyrirmyndafélag. Ja. Og til þess að vera fyrirmyndafélag þá þarf ekki að gera neitt annað en að hafa stefnu í jafnréttismálum. Hugsaði til dæmis hérna það að vera að leggja niður kvennakörfuna núna í Fjölni. Það er allt í boði Reykjavíkurborgar. Af því að Reykjavíkurborgirunir heldur þessu öllu opnu. Þú veist, og svo getur við farið inn á F-síðu hjá Reykjavíkurborg þar sem við getur verið að lesa sko stefnu Reykjavíkurborgar. Þú veist, þannig að þetta er allt svo mikið, þetta er svo mikið tað allt saman. Og svo þegar að, hérna, sko, já, svo er þetta þannig að, hérna, að því mest alltaf svo fyndi, sko, að það voru, hérna, þjálfarar í svona fyrirrandi landsliðsþjálfara þú sátt hann í myndina, voru 21 þjálfari sem skrifaði undir einhver svona yfirlýsingu sko, sem að var úkslega fyndin sko, því að ég ætlaði til dæmis ég vildi aldrei vera þarna fyrir utan Ásgarð þegar að var þarna fyrsta vitundarvakningin sem var tekin og þá var verið að klína því upp á mig sko, og ég var í bara einhver köldleit og ég var í bara Rasputín sko, ég var í bara mæta bara, hefði hent öllu fólkinu upp í rútu þannig að, þú veist, það, sko, fólkinu eru ekki gefið sko virðing að það sé kritikal og það hafi einhverja skoðun þú veist að það bara, það er hérna bara gæinn sem er í forsvari og hann er gerður einhverjum köldleit og en það sem er svo áhugavert við það er síðan að svo þú skoðar allt sem er í gangi sem sagt inn í hreyfingunni, þú veist bara eins og til dæmis inn í íþróttahreyfingunni, að þá eiga allir að vera með einhverja svipaða menntun og þegar allir að vera að hugsa og það vera sterilega þetta allt og ég veit að þetta er svona sami kultúr. Þú veist, menn eru bara hérna, já, þú þarft að hafa tekið hérna einhver þessi þjálfararéttindi og eitthvað svona og hérna, og það skiptir engu máli hvað lúði og afrekslausi einstaklingur er í raun og vera að kenna þér þetta. Þetta er bara dálítið svipa eins og hérna örgla bara inn í sko háskólanum sko, það sem er bara, þú veist, ég segi það alltaf, það er rosa mikið af fólki sem velur það að fara í eitthvað svona fræðirung af því að það tristir sér ekki til að ná alvöru árangri bara on the ground. Og svo er sett alveg prímium hérna áhersla á það að þú þurfur að vera með alls konar réttindi og eitthvað svona dóti, til dæmis bara einhver svona dóti eins og körfubolta sko. Þú veist, hvað er það næst? Þarft að vera, ef þú ætlar að vera listamaður, ef ekki bara, heyrðu, ef þú ætlar að vera listamaður, þá þarft að tekna og mála svona. Þú þarft að vera inn í þessari norður kórusku playbook hérna ef þú ætlar að fá að vera listamaður. Af því að þetta er ekkit lítið kreatíft viðfangsefni að vera hérna körfuboltaþjálfari og svo bara áttu að hérna, ég meina allt sem er lagt til hérna til grundvallar því að þú sett góðu þjálfari í hérna Garðabænum, það bara skítfellur þú ert komin til dæmis upp í Evrópuholt. Það er bara, það er engin að undirbúa því fyrir það.
Nei, hvað tekur við það? En hugsaði minn að það er að yfirfæra þetta yfir þessu margt. Það er að yfirfæra þetta yfir á kennarastéttina, það er að yfirfæra þetta yfir á... Og það er svona skil ég þau, það er áskoranir, að þetta er einhverjum bara nákvæmlega sama. Þetta er bara, þú veist, áskorunin, hún er bara svo sama. Þannig ertu líka bara með foreldra einhverju gíslingu og það sem þetta er mest vendaðasti hópur landsins, það eru foreldrar. Ég meni, ég fekk að kynnast því þegar að hérna þegar ég þurfti að ríporta hérna og hef þurfti að ríporta foreldra til barnaverndarnefndar og þú veist, og ég ætla ekki að hérna fella einhvern algjöran sleggjudóm á það af því að ég get ímyndað mér að það sé bara mjög erfitt og þetta getur verið fjársvelt og allar anskotin, en eins og þetta lítur út fyrir mér að þá þetta bara foreldraverndarnefnd og ekkert annað. Að hvaða leiti? Já, ég raunur bara að því leiti að hérna, sko réttur foreldrana er bara alveg óendanlegur og það er bara ótrúlegt hvað foreldrar komast til dæmis upp með það að beita hérna, börn ofbeldi og ofríki án þess að þú veist, eitthvað sé gert í því vegna þess að, þú veist, náttúrulega bara alveg svo með flóttafólk og þá sem í einhverju stöðu, það sem við þurfum að vera upp á einhverja aðra komna, þú veist, við nennum ekkert eða tímum að setja, sko ástæður í tímum yfirleitt ekki að setja fjármunni í eitthvað svoleiðis er bara vegna sem við vitum það að það kemur ekkert út úr þessu. Þetta er bara rosalega svipað og til dæmis bara bransinn sem ég í sem á að vera eitthvað svona sjálfhjálpar, valdeblingar, lítið sér bransi sko það sem ég að fá inn eitthvað fólk og það svo fyndi hvað hérna mikið af til dæmis mannöðustjórum og svona hafa, eru tilbúin að fjárfesta lítið í þessu. En svo las ég það einhvern tímann fyrir 2 eða 3 árum, ég var að lesa hérna Harvard Business Review eða eitthvað slíkt, þá voru að tala um það sko að lélegasta fjárfesting í corporate Ameríku er nákvæmlega svona tegund af prógramum. En það er náttúrulega bara vegna þess að þú ætlar að taka einhvern líder og keyra hann í gang, þá þarf þetta að vera svo mikið cut the crap approach. Þú situr ekkert og klappar bara einhverjum líder og segir hann sér aðeinslega og meiráttar, skilur þú bara þú þarf bara að grafa inn í hann og komast að alls konar kaun og allir lítirar og allir þeir sem eru einhvern svona fyrirtækja, þeir eru alltaf rosalega uppteknar því að vera alltaf að selja hvað er gott hjá okkur. Þetta er bara svona svipað eins og þegar skólastjórinn hérna upp í Fellaskóla kom á eftir mér og Eðvarð og ég saði þetta reyndar í viðtalinn, ég saði sko svo er það svo merkileg sko, eins og þú sagði það er enginn að tala vandamálin heldur sko, og svo þegar það er að tala vandamálin þá koma þeirri náttúrulega sem þetta er treyst fyrir og eru alltaf að reyna útskýra fyrir fólki hvað er raun og veru gott að gerast vegna þess að ef þetta er alltaf að gerast á þeirri vakt að þá hérna líta þær illa út. Já. Skilu, sem er náttúrulega bara sko og þetta er fyrirgjöf, þetta er sama ára að gerast í kvennakörunni þegar ég allt hérna kem með hérna lið sem er alveg afburða þá þolir þetta svo illa samanburð og það sem að fólki náttúrulega vantar sko, fólki er kennt að vera gott en fólki er aldrei kennt að vera lélegt. Hvað átt að gera að það bara kemur einhver hliðin á þeir sem er að gera, þú tölum ekki bara að gera hlutina betur, hvað ætlar að gera að það kemur einhver hliðin á þeir sem er bara að gera hlutina öðruvísi, þú veist, og það er náttúrulega það sem er að gerast inn í íþróttahreyfingunni og inn í hérna skólanum, það má ekkit vera öðruvísi vegna þess að þá verða sumir helviti óöryggir. Þú veist, og ef eitthvað gæti bara fara á stað og orðið betra, þá er náttúrulega bara fullt að einhverju lötu liði sem nennir ekkert að þurfa að brettu bermann og segja bara, heyrðu, ok, þú veist, það vil allir bara hafa það heldur gott, þú veist, og þetta er bara svona sign of the times. En það er líka bara svo letjandi umhverfi, þegar þú ert komin í þá stöðu, að allir sem að telja sig geta gert eitthvað betur, að þú ert sjálfkrafa með, sko, rétt til þess að afmá það, ef að það er eitthvað öðruvísi heldur en að þú telur og þá þar að leiðandi þarft þú að geta að gera neitt betur og það er enginn að reyna að sæki þína stöðu. Ef að enginn er að reyna að sæki þína stöðu alla daga þá er þú ólíklegur til þess að reyna að gera betur og það er nákvæmlega sem ég held að sé búið að gera svolítið í skólastofunum þar sem að er ákveðin kultúr og ég meina Heiða Björg Hilmisdóttir sem er núna formaður samtaka hinna sveitafélaganna hún er bara búin að ákveða það að það mun ekkert breytast í þessum efnum við munum bara að sjá krakkana gera verð og þar leiðandi var ég að mynda að tala með þessa pólitísku fjötra sem eru búin að ná algjöru tangarhaldi á það að öll, sko, þú sér þetta bara með ákvarðanir stjórnvalda, sérstaklega núna ég veit að þetta ekki pólitískur, en þetta er svona núna þegar við erum með þetta ríkisstjórnarsamband sem er svona þvert yfir á eða pólitíska litróf allar ákvarðanir eru teknar undir formerkjum tímasetninga
þess sem að sko helst er með sko græðir á því að sú ákvörðun sé tekin á ákveðin máta á ákveðin tíma. Þú meina það bara að fólk ekki tilbúið að taka eitt skref tilbaka til að geta tekið tvö skref fram. Ég að segja að það engin kúltúr sem að snýra því að við erum með vandamál og nú viljum við leysa vandamálið. Vandamálið þarf að vera leyst undir þeim formerkjum að sá sem að tekur ákvörðunina sé að fara að græða á ákvörðuninni. Ef að sá sem að græðir ekki, eða sá sem hérna, Já, svo sem ákvörðunina varðar ef hann tapar á því ákveðnar upplýsing að koma fram í dagsljósið að þá reynir hann sjálfkrafa að komast hjá því að það er koma bara, fram þetta er að nákvæða sem ég tók eftir til dæmis bara þegar ég var að vinna með þessum stóru pornklúbum sko, að það er eftir til dæmis pældi út með eitthvað svona fótboltaliði eða með eitthvað körboltaliði eitthvað og þetta geti verið og voru háskólar, ég var að vinna með fullt af svona háskólaprógrömmum að þá fattaði maður sko að þetta var svo mikil pólitíka því að þeir sem ráða þig þeir sem að sko áhangandur eða áhorfendur eða stuðningsmenn sko ef þú skilar sko rauðu í tveimur ársfjórðungs uppgjörum sko að þá ertu rekin þannig að hérna það verður ákveðið náttúruval á til dæmis bara svona glorified SARS, hérna car sales guy sem að til dæmis bara kunna að manage en kunna ekki að developa og þetta er hérna náttúrulega sem gerist allstaðar það sem peningur og hérna og ég sko það er bara leiðlegt að segja frá því sko en mörg af þeim prógrumum það sem ég fíla best að þar sko ríkir ekki líðræði það er bara einhver einstaklingur sem segir heyrðu, ég á þetta lið og ég ætla bara ef við bara, þetta bara svo ég sé bara sjómaður, þú veist ég bara einn á báti og hérna, ég bara sigli út og ég bara búin að ákveða að gera þetta svona og ef þetta fyrir niður þá fer ég bara niður með skipinu, þú veist, það bara þú veist, ég tek þetta ég hef þetta val sjálfur í staðin fyrir það að hérna sko, ég líst þessu þannig, sko, þú veist, þegar fólk kemur til dæmis til mín og er að hafa skoðanir á alls konar hlutum það hvernig ég að gera þetta, burt séð frá því hvað árangri ég að ná. Ég var nefnilega þegar ég var með þessar stelpurna í ranni, þá sagði ég alltaf við fóreldrana, ég sagði sko, það fernt sem ég ætla að gera þetta, þessar stelpur sko, út frá körfuboltanum. Þessar stelpur að taka pláss, þar að láti sér heyra, óhrættar við að gera mistök, sitja sinni einn standart, ok? Ég segi síðan, stelpur eru ekki að vera lélegri í tækni, ekki að vera lélegri í leikfræði og það þurfa að vera grjótharðar af því að það eru í frekjusporti. Til þess að ná þessu fram, þá þarftu sko sama skillset og einhver sem að stundar heilaskurlækningar. Ok, svo hefur fólk að koma til mín og hafa rosalega miklar skoðanar á því hvernig þetta er gert og menn voru alltaf að segja bara já, en það er svo mikil, það er ekki svo mikil, hérna, óanæði með aðfyrirnar af því að ég er að öskra á stelpurnar en sko að öskra á stelpu þegar allt er á miljón gengur líka bara til þess að einhver heyri í manni inn á vellunum þetta er bara svo hnefaleikar þetta er bara box, það er hátt spennustig og þú skilur hvað það er að fara og hérna já, og svo ertu bara komin á einhvern svona stað þar sem að, hérna, ég man ekkert hvað ég var að tala um einu sinni, hvað voru að tala um hann í byrjun? Við erum að tala um þá svona af hverju ákveðin svona miðstýri völd hafa ákveðunar tökuna alveg já, óáreitt allt sem að snýra því hvernig við mótum okkar samfélagi snýra því að það séu ákveðinir aðilar sem að hafa miðstýrt vald án þess þó að koma að starfinu sjálfu. Já, einmitt, já og það, og svo þegar að hérna já, ég fór aðeins út í eitthvað hérna, eitthvað tantrum, sko ég, sko, máli nefnilega það að ég segi alltaf við fólk, sko, það að geta gert þetta alltaf ná þessu fram og tala ekki bara að þú ætlar að vera þú ætlar að stunda einhvers konar snild þegar hvernig skilgerinu snilling snilling? Já Það er bara einhver sem að ber fram eða næri miklu meir árangri heldur en allir aðrir Góður sem sagt, já. Nei, það er bara að vera góður Ok Snilling, sko, sá sem er góður hittir alltaf í mark Snillingur er sá sem hittir alltaf í mark en það er mark sem enginn annar sér Þú veist, og ef þú ætlar að vera samkeppnishæfur þá þarfti eiginlega alltaf að vera að gera eitthvað sem enginn annar er að gera Það borgar enginn fyrir meðamennsku Þannig að nú ertu kannski komin á einhvern stað þar sem að þú segir bara og ég segir bara ég er ekki bara að tala með að vera með gott lið ég ætla að breyta heilum kúltúr og til þess að breyta heilum kúltúr þá þarfti raun að vera að taka
bara þitt sko meira en nánasta samfélagi í óumbeðna terapíu eða þú ætlar að gera það af því annars verður bara miskilinn snillingur þannig að þetta svona svipað eins og að fólki fyndist sjálfsagt að taka bara að vera bara í stjórn hérna landspítalans bara, heyrðu og að hverju, já sko ég nú bara átt marga skjólstæðinga sko hérna, amma mín var hérna í langlegu deild hérna og ég bara oft mætt með dóttir mína og svo bróðir mér með sykusíki og mér finnst ég bara veit heldur mikið en spítalarekstur hérna og þetta sem ég fæ alltaf þegar ég í sko, ég búin að vera ítitt bríðitt slípitt, ég hef sett meiri tíma í það sem ég að gera heldur en sko margir þeir sem stunda heila skurlækningar á mínum aldri þú veist, no rest for the wicked sko. Þú veist, ég byrjaði að þjálfa þegar ég var 15 ára gamal sko. Og ég hef aldrei það, ég hef aldrei færið gegnum dag án sem að vera heldtekin af því að mastera þetta fag sem þjálfun ég á tvö fyrirtæki í dag sem eru bara í sikkur í vittinni í þjálfun þannig að hérna já, og ekki fór ég á mörg þjálfaranumskið hjá KKÍ Nei, en hvernig því tekið, sko, það því að þú ert með, skilur, sérþekkingu sem að kannski óhefmyndin. Ég alveg sammálaður þar, ég meina, öll nýsköpun byggist á því að þú ert með óhefmyndan máta til þess að takast á við sömu verkefnin eða öðruvísi verkefni. Þú ert að búa til eitthvað sem öðruvísi gert og getur þá verið betra og getur í þessu mörgum tilfellum verið verra. Þú telur þið hafa rétta leið til þess að móta ákveðin kultúr, hvað var þessi þjálfun? Já, sko, ef ég hérna, segjum ég sé bara CEO og ég tek við þessu og þá segi ég bara við þig hérna ég var að tala með hann árangur sem ég vildi ná, ég segi bara vil ég ná þessum árangri og þá einhver sem segir, já, en ég rosalega hrættur að þú eftir að traumatæsa öll þessi börn ég segi bara, ok, setjum það þá bara inn það verður engin traumatæst hvernig skilgreinur eru reyndar tráma sko. Ok, skulum ekki vera að fara endilega það nákvæmlega núna en bara, við stillum bara upp öllum þessum parametir sko. Þetta bara það sem við ætlum að ná og svo segi ég bara, svo spyrir þið mig ekkert út í aðferðir ég ætla ekki að vera sko því að í flestum klúbum sko, þegar ég komin á einhvern stað þar sem að við erum farin að gera hlutina óhefbindi þá fer 80% tími hjá mér í að útskýra fyrir einhverju fólki hvað ég búin að vera að læra í og sækja reynslu mína í 37 ár En á hverju byggist þú þörf? Á hverju, þú veist, hvenar út af því að þetta er foreldranir er það algjörlega skilurisbundi við það að krakkarnir séu hjá þér að þú getir útskýrt þetta fyrir foreldranum? Nei, sko, já, sko, málið bara þetta það sem er svo áhugavert að vera í þessum stelpubolta það að ég ekkert að þjálfa stelpur ég að breyta kúltúr það viðfangsefni mitt til þess að breyta kúltúr þá þarf það að þjálfa stelpur en til þess að breyta kúltúr definition of insanity að gera sama hlutin aftur og aftur og búast við mismunandi niðurstöðu þannig að við erum definitely ekki að fara að gera það þannig að það þarf að gera þetta öðruvísi og veistu, ég þarf ekki að fara mikið lengra heldur bara hinum yfir lækina sem strákarnir eru þannig að í raun og veru þegar ég pæli í því þá er það eina sem ég hef gert af mér í raun og veru að láta mig detta þegar í huga að þjálfa stelpur eins og ég hef alltaf þjálfa stráka og aldrei fengi bátt fyrir og það sem alveg stór merkilegt við þetta að þarna ert að koma við einhvers konar kaun sko, og það var svo, ég elska að hitta hérna Möggupálu sko, því að hún kennir mér alltaf svo mikið í þessum gender pælingum sko, því að hún er svo langt á undan mér sko. Þú veist, ég var að lesa greinar sem hún skrifaði úr felum þegar ég var 10 ára sko, því að hún hafi verið hérna formaðu samtakana 78 eða eitthvað sko og það er bara hún bara fyrsta sem að ég hérna, sem hún sagði við mig þegar ég hitt hann og hún sagði bara, veistu hérna, kynjapælingarnar eru bara allt í samfélaginu það bara snýst allt kyn og ég bara svona ok, já, ég aðeins að fatta það vinna að það alveg galið að hvaða skuli vera mikil hressni í þessu öllu saman og svo bara allar þessar pælingar að vera að tala með þessu, þetta séu bara sko tvær dýrategundir sko kallar og konur sko ég get lofaðir því, það er meira líkt í að þjálfa kallar og konur heldur en ólíkt í að þjálfa kallar og konur Já, ég þjálfa sjálfur stelpur og strákana alveg eins mér finnst ekkert mála skamma þær ég hef þurft að hella mér yfir stelpur og stráka
Menna, þetta er líka, sko, hnefaleikir eru líka þannig, þú sko, sport. Þetta er aðeins öðru þessi að þeir eru að tala um höfuhögg og svona, sko. Já, ég held að sé ekki alveg, ég held að sé ekki alveg að marka þetta. Ég held að, hérna, bubble wrap, helikopter, þroskaþjófa, mamman sé ekki að labba með litlu nínu sinna inn og láta berja hana í hausinn. Nei, það er bara, ég meina, og ég, þú veist, það var bara núna helgina og kom móðir eins stráks upp að mig bara og sagði hérna, það hefur gert svo mikið fyrir strákinn hennar, veist, hann var alltaf lítil í sér, hann átti erfitt í skólanum, mm-hmm. ég brýni líka og fyrir hennar. Og fólk er heldur ekki að koma til þín í hnefaleika og gera rosa kröfa á þig að þetta er bara að vera allt fyrir alla einhvern veginn og svona, þetta er bara, ég veit bara, þetta er aðeins annar fílingur í gangi hann. Já, við berjumst enda fyrir því að boxi fyrir alla, það þurfum ekki allir að fá höfuhögg og fleira þjónust, en aftur á móti það er alveg rétt hjá þér, ég meina það er ákveðin karakterar sem að leita í boxi. Og það er ekkit hverfafélag í boxi, skilur. Nei. Og leiðu út orðin hverfafélag, sko, þá átti að vera einmitt þetta, allt fyrir alla en getur ekki verið neitt fyrir neitt, sko. Nei, og svo eins og ég segi, sko, minn svona helsta ástríða sem að var ekkit ástríða kannski fyrir örfáum árum, er núna bara að byggja sterkari einstaklinga og það að vera þjálfari undir þeim formerkjum hefur gefið mig miklu meira heldur en kannski vera þjálfari í það búa til besta boxarann eitthvað fleira tvímlíkt mm-hmm. og það sem mér finnst svo áhverfært og það sem langaði mig svo mikið að fá þau sko, er að mitt að reyna hvernig yfirfæru við það þetta er, og það er verið múin að komin núna mjög mörg svið hvernig yfirfærum við þessa hugmynd yfir á samfélagið og það því ég held að það sé ákveðin forsenda sem við þurfum að byggja á þetta því að eins og vorum að ræða hana, þetta snýst ekki um íþrótti, sko, þetta snýst um einstaklingar sem er í íþróttunum. Á níunda áratugnum þá farið í, þá mikil svona ofbeldi í íslensku samfélagi, þá farið í það að byggja rosalega mikið á íþróttafélagunum. Þessi hvað séu, rosalega mikið byggt á því að styrkja íþróttafélög til þess að koma fullt af krökkum inn í íþróttir. Mm-hmm. Þessi filosófía er einhvern veginn horfin. Hún svolítið horfin að baku skugga einmitt eins og þú segir í svona það að við séum að horfa á ég meina Valur bara orðin eitthvað fastegnafélag þetta er rosalega mikið hugsa út í svona meistarflokkana yngri flokkan er ekki, fá ekki mikla athygli, þetta er ekki á spennandi krakkar eru miklu meira TikTok Já, en svo er þetta aldrei fyndi sko, því ég þekki vel inn í Val sko, að mörgu leiti þá eru hlutinni gerðir já, þú veist, aðeins betur núna sko, valsmein í yngri flokkanum heldur en í sko ég er að horfa til þeim svo körfuna sko heldur en þegar að þeir hefðu þurft á því og það þurft mest á því að halda en hérna þú veist þannig að þetta er svona sko það þarf oft ekki nema bara einn einstakling og það er eiginlega það sem þetta gengur út á sko við þurfum að hætta að vera að pæla alltaf í bara klúburinn og eitthvað þú veist þú þarf bara einn einstakling inn og þá er bara allt gjörbreytt og það er ekki klúburinn sko þú veist en svo þegar ég hitti því ég hitti mannum daginn sem er þarna í stjórn eða er í kringum hérna körfuna hérna í Val til dæmis og hann var að segja við mig hérna já, það er svo erfitt að fá sjálfboðlega og þú fattar það að ef þú ert með svona klúb sem er fasteignafélag að þá er náttúrulega, þú veist og KFM og KFUK og Séra Friðrik Spiritið og sem er endar má ekki nefna lengur í dag sko nei. Að hérna þá svona áttar að þessu láti ekki hérna, það stendur öðninni, láti ekki kappi byrja fegurinn á ofiliði, sko, bara stendur inn í salnum sko að þá svona einhvern veginn áttar á því að sko þú ert með klúbbarna og þú veist ekki hvað þetta er þetta almannaheill eða er þetta fasteignafélag og það er ekkert að því að vera fasteignafélag en svo eru menn alltaf eitthvað að reyna að tala úr eða svona taka það niður þegar hentar þeim en keira þau upp þegar hentar þeim þú veist þeir eru hentar þeim að vera úsla flottir og pró og viljum í Evrópukeppni og viljum að gera hitt og þetta og lukkar öss og sjá hvað íslenski íþróttir eru búin að þroskast mikið eða eitthvað svoleiðis, þá er því þeim spilum spilað, en svo þegar að þá að gaggrina klubban eitthvað þá er bara, já en við erum nú bara hérna lítið félag hérna í almannaheillum sko. Þú veist, heyrðu, þessi klúbbur stendur bara fyrir þetta og þessi klúbbur stendur bara fyrir þetta og ekki koma hérna ef að þú ætlar ekki að fíla þetta en svo er Reykjavíkur borg að styrkja alla þessa starfsemi og allt þetta og hún segir bara að þetta þarf að vera allt fyrir alla og þá þarf þetta að checka í þessi box og þá fara menn að kúkka alls konar hluti eins og hérna og þú veist, og þá eru menn bara helviti góður í því að hérna
Já, bara svona svindla og svindla á þeim lofórum sem þeir eru raunur búin að gefa Reykjavíkborg sem svo drullu sama þetta. Þannig að þetta bara eitt stórt leikrit. Já. Þetta er örugglega svona í skólakerfinu líka. Og á fleiri sviðum, því miður, og þú mér talar svona... Ég ápingu erfitt með að ritskoða sjálfa mig því ég að segja þetta alls saman. Ég fæ ekki fólk að öru þessi viðtal, hvað? Já, en það var enginn að ritskoða. Nei, en þú skilur hvað að fara, ég er aðeins að reyna að pæla því bara, hvað ég búin að vera að segja þetta, sko? Því að ég finnst ég bara aldrei fá tækifæri til þess að taka alvöru umræðu þetta. Nei. Þú veist, ég alltaf einhverjum, þú veist, og ég meina, þú reyndur nú að fá mig einhvern tímann eitthvað podcast, þú veist, ég mætti ekki podcast í einhver 3.5 ár, sko, og það var hérna legið á mér og ein af ástæðunum til dæmis fyrir því var vegna þess að ég fór einhvern tímann í eitthvað Akra borgar viðtal, einmitt þegar við vorum hérna fyrir utan Áskar einhvern tímann hérna 3.5 árum áruna myndin kom út og ég fokkaði upp viðtalinn, sko, þú veist, mér treyst fyrir því að representa eitthvað fólk hérna, sko og einhverja svona baróttu, svo fór ég hérna inn og svo byrjaði bara að forma KKi að bara að tala einhverja steypu og bara ljúga og eitthvað og ég var bara svona, vá, wow, heyrðu, ég bara komin í eitthvað svona, einhverja alveg pólitík hérna og var síðan skammaður fyrir það að taka ekki og hirða kallinn sko með einhverja svona staðrindir því að fólk veit það sko að ég get alveg svara fyrir mig eitthvað og ég hugsaði bara mér, heyrðu, ég ætla bara að fara í hérna, bara fara í fjölmiðla bindindi þangað til ég treysti mér í það að taka þetta og svo hérna fyrir einhverjum árum síðan að þá byrjaði ég að taka þetta og svo langaði mikið að taka meira, ég tók einhver svona podcast, svo þegar ég fann það að þetta var að hjálpa mér ótrúlega mikið, vegna þess að ég með einhverja skoðanir sem bara einhvern veginn fullt af fólk er með í kringum mig en enginn þorir að tala og þá hugsaði ég bara, vá, heyrðu nú ætlum ég bara að fara að mæta í öll podcast og mæta bara allstaðar og ræða þetta, en þetta eru einu skiptin sem ég á í einhverjum, eða einhverjum er áhuga á að tala þetta. Þannig að þetta er svona, ég hef alltaf pingu áhyggjur af því að hérna að maður jafnvel sko komið þessu ekki almennlega frá sér eða hvort að fólk almennt bara skilji, hafi nógu mikið af upplýsingum til þess að fatta þetta. En ég held að hérna, ég held að það tengi allir við sem hafa ótt börn þegar maður er að lýsa þessu varðandi íþróttafélögin og til dæmis skólana og mér finnst þetta bara líka svo mikil myndbirting af því í raun og veru hvernig stemningin í samfélaginu vegna þess að já, aumingja væðingin hún ríður ekki við einteming. Nei, sko, ég með nokkrar hugleðingar þetta, sko, ég tek mér ekki svo hátíðlega, sko, ég líka með ákveðna monologþætti þar sem ég fjalla hinn ýmsum mál meðal annars þetta. Fjallum þetta hérna, ég tala við svona helstu sérfræðing okkar á þessum Kominu sviðum. Kominu monolog. Það var svona innræður í raunni, það sem ég bara sit fyrir fram að kameru og að blara það sem að mér dettur í hug. Já, bara svo hérna ritstjórinn og fasti já, og svona. Já, ok. Nákvæmlega. Og hérna, sko, það sem að ég einhvern veginn hugsa í sambandi við þetta, ég tek mér ekki svo átíðlega að ég haldi að við höfum allt rétt fyrir okkur hérna. En ég held aftur á móti að sko hugmyndir séu nauðsynlegar og jafnvel þó það séu rangar út af því að ef að allt sem að við erum búin að vera að segja hérna séu vitleysa þá styrkir það bara. Já, en svo er bara málið, það sem er áhugavert samfélagi í dag, maður er alltaf að mæta sko, hver er bjóðamann í podcast ég fæ aldrei að mæta neinstar þar sem að einhver er bara virkilega á öndverið meiði og er bara tilbúin að taka debatt það er líka bara ákveðið vandamál og ég meina ég hef, þú veist, þú talar Bandaríkjana en ég bjóðið sælur í Bandaríkjana ég meina almennu kultúr til dæmis það að segja að einhver hafi rangt fyrir sér þykir almennt mun dónalegra heldur en að þú segir það ensku ég verið að leika mér að þessu, þú veist, þegar maður er að sjá BBC ef hún prófar að bara þýða yfir á íslensku þá allt í henni hljómar að sjálfkrafa miklu eins og hvað? Að bara ýmislegt bara pólitískar hérna áherslur mm-hmm. Menna, þú tekur hérna horfir á það sem að er að gerast bara í þinginu, ég meina stundum takast alltaf hart á en ég meina aldrei jafn illa og til þess eins og í Bandaríkjunum og ég er ekkit endilega að segja að við þurfum að taka á okkur sko pólitískan kultúr í Bandaríkjunum en aftur á móti þá hefur hann eitthvað verri heldur en hérna. Myndi einhverju segja, þú veist, þeir eru að fara að kjósa milli heiladauðs manns og mann sem er að leiðin í fangelsi þannig að, en þú veist, það er allar skoðanar því, en aftur á móti þá allir minn sér svo bara í borgarstjórnarmálunum
Ég hef aftur að pæla bara í hversu lengi getur vont versnað. Hversu lengi í borgarstjórnarmálum? Já, hversu lengi getur við til dæmis séð PISA-kannanir verða verri og verri. Og sagt við sjálf okkur, já, ég meina okkar krökkum líður örlíti betur heldur en finnunum eða einhverjum öðrum. Mm-hmm. Á meðan að lestrarhæfni krakka að fara versnandi. Geðheilsa fólks að fara versnandi. Við erum að rosalega krítiskum tímum. Mm-hmm. Og ég tek mér ekki svo hátíðlega að segja að ég hafi öll svörin við þess, en ég held aftur á móti að við sko mótum réttar sko, eða við mótum framfærir eftir andstöðum sjónarmiðum. Og ég held að allt sem að við mótum hérna framgang okkar, ja. að við höldum áttað réttri átt með vísan til andstæðara sjónarmiða. Það er að segja að við getum ekki vita hvað er gott nema við vitum hvað sé vont. Já. Og ég held að það sé ástæðan fyrir því að ég verðum að eiga svona samtöl er að þrátt fyrir það að það geti margt verið vitlaust í því hvaða nálgunni, menn kannski er ekkert betra að það sé vera öskra stelpur, kannski eru stelpur bara þannig genatíst hérna bara við meðum ekki voru öskraður og þá bara er einhver sem að segir það, já, ég held að það sé ekki þannig, já, en svo ég fáið klárapunktin, að ég held einfaldlega að við séum að mjög krítiskum tímum núna til þess að við erum að horfa það að eins og við erum núna að koma að sinna á Efra Breiðholtið. Ef við erum ekki með einhvern svona sko, fókus á Efra Breiðholt og reyna að finna einhverjar lausnir á þeim vandamálum sem eru augljóslega í uppsiglingu, að þá held ég að við munum ekkert komast á betri stað. Og þessum að ég segi, þessum að ég var að tala með þess að pólitísku fjötra sem eru bundnir við kjörtímabil 4 ára, þar sem að öll leikjafræðin snýst það hvað er helst gott fyrir þennan pólitíkus. Svo út af því að við eigum ekki að fá að ræða vandamálin. Það vandamálin sem þú fórst að koma inn á þann eru svo bundin við það að það þurfi að verða til hagsbóta fyrir einhvern að hann takist á við þau, og ef hann sér ekki fyrir sér hvernig hann á að takast á við þau, að þá er hann allan tíman að reyna að draga úr því að það sé eitthvað til eitthvað vandamál. En hver er lausnin? Nei, meina... Það þarf ekki að skekkra það hver er lausnin á því að valdefla einstaklinga. Málið er bara að það vantar hugrekki. Það vantar hugrekki hjá fólki til sér raunveru bara að keyra það í gegn. Það er bara málið. Það vantar bara svo mikið hugrekki. Þú veist, það er bara að vera pingu óvinsæll. Go against the grain, vera pingu umdeldur, þú veist, fá fólk aðeins upp á móti sér. Þetta er ekki nýmóðins, þetta er ekki það sem að það stoppar þetta. Við vitum nákvæmlega hvað þarf að gera til þess að valdefla fólk. Og svo er þetta svo merkilegt sko, af því að ég segi bara, hvernig væri bara að ég fengi bara hóp. Og ég er að hugsa þetta núna eins og til þess bara upp í Efra Breiðholti. Þú veist, ég er komið með íþróttahús þarna, ég er með hópa þarna, bara akkur kemur fólk ekki og fylgist með þessu og þú mynd samfarast. Þú mynd samfarast, ok? Svo ef það er eitthvað sem, sem orkar tvímælis, ef einhver segir bara já, þetta er ómiklar kröfur, þetta er ekki nú gaman. Þetta er ekki nógu inviting, það er ekki nógu margir sem geta tilengja sér þetta og eitthvað, og ég veit ekki hvað og hvað. Akkur ekki sú umræða sem hann tekin, og akkur er þetta svo ekki bara þannig að því að það sem ég hef alltaf haldið að muni fleita mér áfram, og það vita þetta allir, ef ég fæ einhvern hóp upp í hendurnar, það verða þessi krakkar grjótarðir, það verða mjög krítiskir, tilfinningagreindar eflist alveg gríðarlega, það verða mjög fær í sportinu, þau eru líklegri til þess að halda áfram, og bara check, akkur er þetta ekki nóg? Og þú veist það eru fullt af foreldrum sem að munu vera móðgar í drasl, það er bara gefið. Hver er mikið drullu saman það? Hver er mikið móðgar þess að foreldra hans? Ég held að já, þú veist, og svona political correctness gengur náttúrulega út á það að þú ætlar að sko breyta hegðun minni til þess að verja þínar eigin geðsakringar sko. Algjörlega. Þú veist, og það er málið, og við getum bara rætt það, og við getum sagt, er það eðlilegt að við séum að passa upp á að tala hreinskilið við
foreldra bara því við getum móðgað foreldra barna, þú veist, þetta bara þetta galir. Hversu litla virðingu allar að þá að bera fyrir fólki? Af því að þú veist, ég labba aldrei inn með það að markmið að móðga einhvern. En ég veit alveg hvað að fara að gerast eða einhver að fara að heyra sannleika sem að, eða heyra það sem ég hef að segja og telvera sannleikan. Þannig að hérna, þetta er, veistu það, það er löngu búið að leysa þetta. Lausnin er þetta. Ég er með lausnina. Ég þarf bara að fá tækifæri til þess að gera þetta og ef fólk hefur áhyggjur af þessu, komið bara að fylgist með þessu. Og bætið þá bara við í kríteríuna hvað fólk vill sjá sem árangur. En hún pælti þessu, ef að kennari myndi bara koma að segja hérna, heyrðu, bara hvernig þarf þetta að vera? En svo gerist það náttúrulega eins og þú varst að segja leið og fólk byrjar að taka eitt skref tilbaka, þá getur þú farið í slingshot effect og slingshot effect er bara það sem þú þarft oft til þess að ná momentum til þess að geta komið upp aftur og það, ég meina, ímyndaði bara ef við tökum þetta á svona microlevel fyrir hérna Gunnarsmára það er allt í steik heima hjá þér bara dysfunction í hjónabandinu eða bara í stórfjölskyldinu eða eitthvað og það er einhver sem segir, það þarf að stinga á þessu kíli hérna og þú ferði inn og segir, heyrðu, við þurfum að gera þetta, við þurfum að takast á þetta allar að segja mér það að hlutinni verða betri strax nei, þeir verða verri strax og þú veist ekkert hversu djúft þetta fer af því að þú ert að díla við geðshræringar og fólk þá er þetta bara algjörlega ódregnanlegt og ástæðan fyrir því að margir þeir sem ætla alltaf að vera með einhverjar formúlur til þess að fara inn í einhver samskipti og nú áttu bara að mæta í 3-4 sálfræðitíma og þá alltaf vera gott góðu sálfræðitími því það eða að þú þarft að það þarf alltaf að fara í steik hjá að hlutinu verða góður aftur því að þú þarft að byrja að horfast í augu við alls konar hluti og það er allt saman pain þannig að hérna, ef þú ert að taka á móti einhverjum einstakling og ég segi hérna, já, heyrðu, ég ætla að gera þig rosalega góðan ég meni ekki bara verður hann þreyttur til að byrja með heldur hann verður líka bara vau, þetta er eiginlega erfiðar en ég held að væri þú veist þetta er svo einfalt maður þetta er bara erfitt, við erum að tala þetta þetta er erfitt, hvað er erfitt það er að vera ekki vinsæll that's it bara og hérna og líka bara þegar við horfum á svona hetjur almennt sko í gegnum tíðina enginn að þeim hafa verið svona í þeim samtíma verið vinsæll að njóta virðingu að með að fíbla þetta er svo fyndi sko segjum að maður hérna, segjum að maður bara hugsi sko já, ég er ekki hrifin að þessum kultúr ég ætla að breyta honum svo verður kultúrum fúll og þú verður rosalega sár að því að kultúrin sem þú fílar ekki þig, þetta er dissonance þetta meikar ekkert sens hvað finnst þér orðið virðing, svona almennt þetta er virðing sko, ég múna að fjalla þessum þetta að virðingar orðið hugtak sem algjörlega búið að missa hérna sína meiningu já, sko, þegar einhver gerir eitthvað virðingavert þá hérna berum við virðingu fyrir því núna er virðing bara eitthvað sem að þú átt sjálfkrafa að fá já, þetta, og það er bara partur af þessu entitlement þú átt ekki að þurfa að gera nokkuð skapaðan hlut til þess að fá virðingu þú átt bara ekki að þurfa að gera nokkuð skapaðan hlut sko ég get alveg skilið það þegar fólk er að tala um bara svona virði fyrir hérna réttindum og svona það tala um að bera virðingu fyrir réttindum sem ég veit ekki af hverju ég ætti að þurfa að bera virðingu fyrir til þess að þau ætti að njóta þeirra réttinda en það er svo sem já og þá þarf þetta náttúrulega bara að gera greinum á réttindum og virði sko en sko ég meina hverjir eru gjaldmiðlar virðisins það er reynsla og þá þarf þetta að hafa lagt eitthvað á þig Það er þekking, þá þarfst að hafa lagt eitthvað á þig. Það er hérna, sko, og það getur verið virði í tengslaneti, þú getur verið vinsæll og þú þarft væntanlega að hafa lagt eitthvað á þig. Sko, virði getur líka verið hérna resursar og það getur verið virði í því, þú átt bara hérna lagsveið á. En skilur, þú hugsalega gerður ekkert til þess að hérna, fjekst það upp í hendurnar en svo er bara svo fyndi sko ef þú tökum til dæmis bara þekkingu og reynslu og færni sem eru gjaldmiðlar virðisins að þá bara líka fullt af fólki í samfélaginu sem að fjekk það bara upp í hendurnar og það er það sem að þessna tala ég alltaf þetta að auka virði fólks með hverju í þessu tengslanet hérna reynsla þekking færni alla þessa hluti
og það bara og það bara virðing í því og einhver sem að eignast eitthvað fyrir hafa lagt mikið á sig þú veist, það virði í því Kannsturum orðið ábyrð Náttúrulega gjössanlega út í hött og ég tala alltaf það sko það eru hérna íslenski stjórnmálumenn, ég tala ástæðan fyrir því að þeir segja síður af sér heldur kollegar þeirra í nágrannlöndunum er að þeir skilja ekki orðið þú veist, ábyrð sko í raun og veru legal term þetta gengur út á sko, ábyrðamaður já og bara og liability þýtt sem ábyrð þannig að þegar við ætlum að nota enskuna sko, responsibility sem því sko, able to give response þú veist, ertu svarhæfur þú sér ég nota alltaf orðið svarhæfur sko. Og hérna og það bara vegna þess að það er rosalega mikill munur á því þannig að segjum bara ég hérna ég sé bara úlingur og ég fer á Teslunni hans hérna pabba mín og ég bara klessa hana ég ekki ábyrgur ég get ekki greitt fyrir þetta þú veist jú hann getur bara gert með að bara þræl eins og í Róm og hérna og ég þarf bara að sleif þangt til að ég get hérna borga fyrir þetta en umfram allt þarf hann að vera responsible og hvað er að vera responsible það er til dæmis bara að læra af reynslunni þú veist, þú áttir ekki að kera svona hratt eða þú áttir að, þú veist, ekki verið í símanum með tala, eða þú áttir ekki að taka bílinn í leyfisleysi eða eitthvað og það hefur ekkit með, sko, það hefur ekki með ábyrð að gera þannig að þú setur þetta í svona samhengi til dæmis bara, þú ert að tala til dæmis bara við krakka og þú segir bara, heyrðu, þú ert að vera valfær, það er annað orð sem er að nota yfir, sko, að vera svarhæfur, að vera valfær. Þú eru átt að því að þú hefur val og þá er verið að tala um allt öðruvísi hluti og til dæmis bara það að hérna að þú tekur þátt í hérna já bara að þú ferð í skóla þá er það til að þú sért responsible í verkefnum sem eru akademisk ef þú ferð í íþróttir þú veist, þá lærur að vera responsible til dæmis varandi það bara þegar þú ferð að efast sjálfa þig ef þú ætlar að hérna hafa áhrif á þitt nánasta umhverfi og það einhver sem ógislega leiðlöf við þig eða fúll við þig eða ósangjarn við þig eða jafnvel bara hérna, sleikjulegur við þig eða eitthvað svoleiðis að þá þarft þú að geta verið svarhæfur ef að þú vilt sjá þessi samskipti þróast í einhverja átt sem þú til að séu heilbrigð og heillavænleg þú veist þannig að hérna og hugsaði til dæmis, ég er í pólitíkus og ég væri mjög svarhæfur og ég fæ umboð kjósenda til þess að gera eitthvað svo er það þannig að hérna ég er bara með minn ein standart og allt þínu átta ég mig og því að ég er farin að fara frá mínum kostningaloforðum sko og ég veit að fólk veit það ekki almennt og það er ekki pressa á mér en ég kem fram og segi bara heyrðu ég hef ákveðið að hérna að axla svarhæfni mína og ég ætla að segja að mér vegna þess að mér finnst ég vera bara komin langt frá því sem ég er að gera, ég er búin að taka hérna ákveðna ákvarðinu sem eru ekki það sem ég lofaði og ég ætla að fá að endur nýja umboðum mitt hérna. Ég ætla bara hugsa þér þú veist að credibility sem að einhver fengi fyrir hvað? Að vera responsible sko. Og þetta er hlutir sem að fólki er ekki kennt af því að við erum ekki einu sem með góða skilgreiningu það bara sko að vera responsible eða vera svarhæfur gengur en við erum bara út á það það er annað orð sem ég nota alltaf með krakkarna mína það er að vera forvirkur sko, að vera proactive að það er að það skiptir engu máli hversu skýtt þú hefur það þú hefur alltaf val þú er alltaf val þetta er erfitt þetta er úrslega töff þú veist, en þú getur alltaf hérna valið hvað þú gerir og ef þú velur eitthvað og það, fólki mislíkar það að þá verða samt val þetta er einmitt það sem að þá er allir bara svona, já það er svo ósangjant hvernig komið fram við mig þegar ég gerir þetta já, lífið ekki sangjant, skilur við og þetta er það sem þetta ekki, og ef allir ætla að hugsa það, því að hérna Immanuel Kant, hann talaði til dæmis um það sko að hann talaði svo mikið það að sko, hann talaði the maxim of our action sko, það er raunverið maxim eins og hann notar þetta er svona golden standard ef að sko, ef við búum til sko gullin standard sem ef að allir myndu gera það sem að sá standard felur í sér myndu við hérna myndi samfélagi þrífast betur væri það lausn mála
væri það ekki skyndivinningur heldur bara svona long-term solutions og það náttúrulega þetta sem að þessi örbylgjófs kultúr sko nær ekki það þarf alltaf að vera instant gratification þú veist og það bara vegna þess að við erum að koma svo mikið úr einhverjum svona heimi skilvirknarinnar það sem að það að vera formúlu fyrir allt jú, það eru formúlur í mannlegum samskiptum þú veist, það eru formúlur á þessu andlega sviða allt þetta en kosmosið skilur ekki dagsetningar og þú þarft að geta farið niður á þenni kemur upp aftur og það testið Veist. Þetta bara eins og maður hittir eiginlega aldrei áhugaverða mannesku sem hefur gengið gegnum neitt sko. Aldrei, það er bara hannig aldrei. Veist, ég hef hitt ótrúlegt fólk yfir mín ævi og það aldrei fólki sem er eitthvað svona já, ég fór hérna gegnum þetta og svo bara einhvern veginn er lífið búið að halda áfram og ég í finni vinnu og já. Það alltaf fólki sem hefur gengið ég hef alveg, gríðarlega visku fram að færa já, það er eiginlega aldrei hannig en hérna Brynjar Við þurfum að fara að hætta þessu, ég ætla að spyrja þér Hvað er það orðið langt hjá okkur? Þetta er bara tvei tímar Vá, hérna, þú veist Gunnar tók fjóra Ég fjóra og hálfan fjóra. Það er rosalegt hérna, Ég var líka, sko Ég veldi fyrir mig líka hversu margir hlustu á allt, sko Ég múin hlusta tvisar á þetta Sko, málið er að hérna Málið er að, sko, ég var þegar við vorum komin inn í, sko, einn og hálfan tíma þá var ég að hugsa bara, wow, Já. Það var klukkutíma eitthvað þannig að þetta rótnir sko þetta rótnir næsti sko, fimm þetta rótnir sex klukkustundur einhverju kjæftaði það rosalegt, ég meina líka það sem var haldið áhugavert þannig að hann sagði mitt sko að þeir voru búin að reyna hálfan tíma bara uppbytun búin og hann var ekkert að grínast en ég ætla nú ekki að fara með þessu langt ég ætla hérna, en eftir að máta að enda með sömu spurningu við byrjum upphafi hvað er sterkur einstaklingur? Hvað, hverju viltu heyra það aftur? Út af því að ég vil bara heyra hvort það eftir núna við erum núna í tvo tíma að spjalla saman Já Og bera saman svörin Já, ég meina sterkur einstaklingur er bara einhver sem er bara svarhæfur í lífinu Ég meina Það er bara þannig Það er ekkert flóknar en það Út af því að þú nákvæmlega svarar þessu sama En er eitthvað annað sem að þarf að vera undir Þegar nú erum búin að fara yfir rosalega víðamöll En það svarar rosalega mikið og svona, Já, við erum komin með Kannski endalega mikið að svörum, við erum komin með fullt af hugleðingum Já, þetta bara svo þú myndir spyrja mig að segja bara Hver góður í körfubolta? Það svo sem hittir alltaf í körfuna Já En hvernig gerum við þá einhvern sem snillingi Eða vera sterkur einstællingur? Já, sko, það er nefnilega áhugavert Með, hérna, sko Með snillingana Þegar þeir eru komnir á einhvern stað Það sem að þeir eru fannir að gera eitthvað sem engin annar skilur Og þá er þetta aldrei áhugaverð sko, ertu snillingur í hvaða vídd ertu snillingur í einhverju fægi og það eru margir sem þú veist, það eru til margar sögur einhvern sem er rosa góður í fæginu og hann bara getur ekki selt fólki þú veist, hvað í gangi ég meina, þú veist, að skemmtilega sögur hérna Steve Jobs, algjör snillingur að því að hann áttaði sig á því hvað fólk vildi sem fólk vissi ekki að vissi, vildi, sko, hann áttaði sig á því hvað fólk vildi þó að fólki sjálft vissi ekki að það vildi það hugsaði það og hugsaði þegar að þú allar að hérna þú veist þegar að Blackberry var með hérna, þú veist hann alltaf bara tók Blackberry út á markaðanum þegar að menn voru búin að búa til eitthvað svona lítið lyklaborða á hérna einhvern svona farsíma sko. Og Blackberry var bara tröllrið öllu og svo bara kemur hann og hugsaði þegar þú allar að selja þetta að þú væri bara með skjá og svo framvegis og framvegis og svo getur hann alltaf verið með snillinga sem að koma inn í þessa andansvít þú veist, þeir eru ekki í þessari efnislegu vít og hérna og þú allar bara að kalla út og segja bara svona, heyrðu, það vanta bara það bara ekkit spirit hérna þetta bara alltof, þetta alltof gælt þetta alltof dautt þú veist, við erum bara hérna við erum bara að halla stigunum á röngum vegg og það sem mun alltaf reyna á snillingana er hvort þeir hafi þetta hérna hvort þeir hafi karakterin í það að standa með sjálfum sér sko. Þarf það að vera snillingur eða þarf það að vera sterkur einstaklingur til þess að vera snillingur Já sko annars sko þú sko pælum aðeins í þessu hvað heldur að setja margir miskildir snillingar hvað heldur að setja margir það snillingur sem við höfum aldrei heyrt talað Það eru fleiri heldur en færi Það eru fleiri heldur en færi og hvað var það sem að greindu á milli þeirra sem að við síðan heyrum af og þeim sem við heyrum aldrei af Þannig að er þetta þú veist, og þá ertu hugsalega sko miskilin snillingur
Þannig að við skulum þá bara bæta því við, þá ertu bara, það allir þessir miskildu snillingar og ég veit ekkert að einhver hafi verið snillingur nema að hann hafi komist í gegn og svo fattar hópurinn þetta og ég alltaf að röfla hérna Arthur Schopenhauer sko, sem ég kendi stelpunum þegar voru litlar sko, sannleikurinn fyrir gegnum þrjú stig, fyrst lær fólk að þér, svo mótmælar að harlega og svo eru hlutum teknisinn self-evident og það náttúrulega bara þessi snillingurinn þarf að læra. Erum við þá ekki samanlega það en það alltaf að vera sterkur til þess að komast í gegnum öll þú þessi þrjú stig? Já, eða bara heldi ruglaður sko eða svo sér maður það líka, það bara fjölda fólki sem bara, það er svona social cue og eitthvað svona, þetta bara rekistir ekki hjá fólki með bara fólki einhvern veginn veður áfram og það líka dálítið fínt sko af því að það sannar það sko að hérna, eins og bara í hérna sko Já, sko, það er bara svona eins og í stóismannum, sko, að hann gengur svo ótrúlega mikið út á það að þetta er ekki, sko, vandamáli er ekki, sko, hvernig umhverfið er, heldur alltaf bara hvernig þú horfir á þetta. Þannig að, þú veist, það er, og þetta er sem að ég tek eftir, hérna, mömmumegin og stelpumegin, að það er sett ekkit smá prémium á hvað fólki finnst þig. Þetta bara skiptir öllu máli það bara og sama í sko sama kaffibóðinu er verið að tala hvað þetta séu allt fíbl líka sko en þú ert bara að njóta virðingu með fíbla sko og það bara það eitthvað sem fer ekki alveg saman hann sko Þetta var magna miskildi enn sem komið snillingurinn Brynja Karl Ég ekkert miskilin Ekkert miskilin bara Það eru einhverjum sem miskilin þig Já, nei, sko, þeir eru bara heyrnarlausir Takk aðeinslega fyrir að koma að hanga til næst